Bijang ECA Church 2019 Pate Camp. Speaker, Reverend Solal. Day 3. Session 4. Ijat nahil ung katin, ijat nakom ipi nang natahsan lou a le nahin lou ding. Tahsan kiti hi Pathen toh kijopna ahi na. Pasal le numei jong ikijop teng le naopi ngai, chapi ngai. Tabanga chu tahsanna a hi van Pathen, mulou Pathen, Pathen toh kijopna ahi. Chule tahsanna pang lou a koimachan Pathen lung atoh thei lou, Pathen lung lhai lou ahi. Tujan a i Bible sim chu pasal pha Pakai a kingai jing pa chu anunnom ahi ti. Kingai jing jeng na pasal pha chu anunnom ahi ti. Tahsan kiti chu datmo hi uvin ta, touna a natou hi tahsan kiti ahi. Rest. Tahsan kiti chu rest tina ahi. Ngansi. First Corinth chu ivet na ahile, First Corinth bung 2 chang 4 chu ivet na ahile, natahsan nau chu mihem chihna ahilouva, Pathen thahatna ngansi ati. Hallelujah. Pathen ngansi. Gari a natou teng le, koi nangansi am? Driver pa ingansi. Hallelujah. Na, ngansi. Hichea chu bus a itou teng le, konkhat imu a, konkhat lulu a, konkhat chu nomtah thil khat agel a um ahi. Ajeh chu driver pa thu thu hi chu. Driver pa kingansi. Hia chu Pathen chu itahsan teng le, nahinkho kikhel teitei ahi. Tahsanna kiti hin hinkho kikhelna podoh ding ahi. Ipi jeh ham tile tahsan kiti hi, atahsan ho hi masang lai jong, dan khang a jong chu atahsan ho hi Pathen lhagao in ana pui ahi. Atahsan lou ho chu Pathen lhagao in apui lou, tahsan ho chu Pathen lhagao in apui ahi na. Nathem tauvem? Tua jong ibola nahinkho kikhel thei lou ham? Ju kangol thei lou ding ahitai ti natahsan jeh a chu lhagao phalouvin napanpi kit e. Nati ta? Itahsan lou ahile lhagao chom kichang jeng e. Itahsan ahile Pathen lhagao kichang, itahsan lou ahile chun Pakai Jesu Christa tahsan lou ho chu lhagao phalouvin apui kit ahi, Ephesi bung 2 chang 2 a kimu ahi. Tujan in i topic diu hi true faith bring changes. Tahsanna tahtah hin kikhelna ichung uva hin ahin lhut e ti chu. Ahilouleh itahsanna dihtah chun kikhelna dihtah hi ihinkhoa asem e. Chuchu topic diu ahi. Genesis bung 12, chang 1 a pat a chang 3, chang 7. Hiche chu tujan a class hitalou ding, sermon a Pathen thu isei diu, ikimanchah diu ahi. Delhi a kum khat kakimanchah chunga hi, hiche hi Pathen in eina peh topic khat chu ahin kansei man tapon. Kilemchang kasapon. Ahile eiho chu jing nikho chan inei lai lai u chun, hiche kisei le pha dingin kamu in, hiche a chu tujan a kasei got e. Genesis bung 12 gave utin. Abraham hi Pathen thusei them tah, Pathen thusei ho jong tamtah ama testimony asei tan. Ama hi atahsan jouse pa ahi nai. Father of faith. Tahsanna lama pa kai ahi. Chule Abraham banga tahsan jouse chun Abraham phattheibohna ichan kit diu ahi. Nethei a kasei chu. Chule Abraham in Pathen atahsan jeh a chu Pathen in atahsan hi chonphatna asempi ahi. Hallelujah. Ipi chu atahsan ham tile Pathen thutep ana tahsan ahi. Genesis 22:18 ivet na ahile, achapa Moria lhanga tua Pathen lunglhai behseh a, Abraham. Hia chu Pathen kitepna nei ahi, 18 a chu. Kathusei jouse nangai jeh ahi. Nason nachilhah vanga chitin namtin phatthei kiboh ding ahi ti chu Pathen in kitepna ana nei ahi. Ibola lunggel a ngaito jouse chu thutep chu seidoh ham tile, thutep ti chu Jesu Christa aseina ahi. Hia chu Abraham in thutep hi kichen tah a atahsan ahi. Pathen in asei tapou hi atahsan jeh a chu Pathen in Adam son hijongle, Adam vanga chonse hijongle, Pathen in atahsan chu adih jeh a, atahsanna chu chonphatna asempi. Abraham tahsan toh eiho tahsan akibah angai ahi. Solchah 12 ho tahsan le eiho tahsan akibah angai ahi. Eiho hi amasa ipouvin, imasang uva tahsanna neiya thi tamtah um ahitan. Amaho tahsan banga chu eiho jong kal isun u ngai ahi chu tunia. Ahi chu hon vetjui neilou ihipouvin ahi. We should be just like na, man of faith in the Old Testament. Old Testament khanga atahsan ho khonung chu ijui diu ahi. Hia chu tunia Abraham a point tamtah Pathen lhagao in eipen. Hiche tujan a isei ding ahi. Bible chu vele chun English a kona sermon kasem ahin, eipao a tah chung kitoh lou maithei. Hijongle ka by heart thouvin kahin sei ding. The Lord said to Abraham, "Leave your country, your father's household, and your family, your father's household. Go to the land I will show you." Abraham in, Pakai in Abraham jah a hitin asei e, "Nagam leiset, naphung nachang, na insung dalhan lang, keiman kateppeh gam chu jon tan." Hiche chu number one a isei diu ahi. Ajou tile aban chu isei kit diu ahi na. Chulai a hi hoi kasah khat chu, Hebrew lam chu ivet na le, Hebrew bung 11 chang 6 chu ivet na le, tahsanna panglou a koima chan Pathen lung atoh lou ding ti chu. Impossible, Pathen lung ahipoi ti chu. Amen. Tua nanupa hinkho boina, nahinkho a Pathen a pan theilou nahi ipi jeh ham? Pathen nasonlel jeh, Pathen a nakingap lou, Pathen a nangah lhah lou, Pathen a nakipeh lhah lou jeh a tuna nagenthei hilou ham? Tahsan chu ken by force a kakhum theilou ahi. Nanga um ding ahi. Hallelujah. Hallelujah. Najah pa, kaseipeh pa, gospel present kabolpeh pa hi. Adam chonset jeh a nathi lou ding, Adam jeh a namanthah talou ding, tuna namanthah nading, natahsan lou jeh a bou namanthah thei ahin, Adam vanga Jesu Christa naboncha suhbei tai, natahsan lou ahile hiche chu Pathen nangaidam talou ding. Unforgivable sin ahi, tahsan lou hi ngaidam jou lou chonset ahi. Hallelujah. Tekah khat na, nangin noi langa milen milal sum le pai bon natahsan a, sum nanei a le nalung amon thei a, neh le chah neina nalung amon thei a le, Pathen thilpeh bon namonpi thei a le, ibola Pathen chapa chang khat Jesu Christa chu imonpi thei lou? Pathen jong alung na di chu la. Kachapa lenpa kho neo laiyin table sangtah dingin, "Papa, kahung chop ding um," atin, ken jong, "Hung chom teng o boi," tile hung chop lhah phat na, kalen lutna tol kachuhsah lou. Eisun jeh a hung chom lha ngam ahi. Tana ho lai, "Kakisong jou poi." Nakam a nasei lou chu, namaiso a kahet chu, "Kakisong jou poi. Bijang a ju kijohna le kachenna nai behseh e." Najongsen nasem kati chu. Na. Chu khu eiho pao a jongsen kiti chu. Seijui 12, the first failure. Jesu Christa athi masanga, athi jou nunga, akipalnau hi, atahsan lel jeh uva kipal ahi. Hijeh chun alensetnau nalhung kit chu. Alekha thip lou ahipoi. Simplicity ti chu jilna neilou, degree neilou ahi jeh a fail hilou pi chu. Kum 33 jen Pakai natoh thilbol thei namu nung uva, ni thum nia kathodoh ding ahi, tia ni thum nia khat chang lhan langa che lou chu. Thil avop nu. Tulai pao kisei le number 4 nepa. Thil avop nu chun, ni thum ni le Pakai in kathodoh ding ahi, ti khu alunga tahsan jeh a lhan langa nache chu. Ipi nasol ham? Atahsan nan asol ahi chu. Mihem chun tahsan khat inei le, itahsan ho kha nung kijui jeng chu. I upa u hin na, lunghang tah in Koubru langa nakou le, che hih ve ta chu. Ajeh chu kathi ding ti khu, natahsan jeh a chu nache lou chu. Amen. Hilou. Pastor Solal in nakou le, kingaito nalai uva chu, chong chu thase kit ve ta chu. Ipi dang asei ding, eihouset kit ding nati, nati hung kit hi ve ta. Neta kasei chu. Nalunga nagelsa, eikithet inte, kalal ding ahi, nati nagelsa pa hi, Pathen thusei tahsan louva, nangin nasemthu, nangin nagelpa natahsan chu, Pathen sanga nang nakison tina ahi chu. Do not believe what you are, what you think. Koi nahi, nahatmona, nahatna, hilele, khatcha tahsan hih in. Even do not believe your dream. Namang lam tabanga nagel thil ho hi, tunia pat a na cancel ding. Tahsan kiti hi zero a kipan ahi chu. Hallelujah. Abraham hi michonpha hilou pi chu. Apa Tera, milim hou chapa, Pathen thu jakha lou te insung. Tua Bijang hon naho hi, nangaidam dam jeng chu la. Mi houin kai kha lou, Pathen thu jong jakha lou, oi amo het lou mu. supporter jong nanei kit u chu. Mi ham, mi ham o, ahi tia pan houin kai khalou, Sunday school jong kai khalou. Hoiya bou het ham u. Naneo a pat a ju don ji nanu napan nahil kha o. Drug kikap dan, neh dan nahil kha o. Hil louva nahet hih la. Leiset chunga chu kilepna ding umlou pi. Nakilepna ding umlou pi. Langa najam jongle gul in nachuh ding. Kholanga najam le gul in nachuh ding. Hijeh chun nakichuh louna ding chu Pakai kom chu phapen. Hallelujah. Abraham hi apa Tera milim hou chu. Pathen thu jong jakha lou. Milim tamtah goldoh jeh jingkah seh le changpah apeh chu. Abraham lungdong chu, iti dan a, achangpah la aneh pon, changpah neh theilou khat kapan changpah theh thei am ti. Chuchu chu miching kiti hin thil hi atahtah inam, atahtah lou akhol chu la. Nai kalungdong chu, namit hao hi kavet le imacha nakhol lou chu. Ahi chu kho, namit hao mong mong jong imacha gel poi tina ahi chu. Houin kikhen teng le bou nagel pan u. That's wrong. Hello, this. Gel ta. Kathusei hi, dih nasah lou le pom hih ta. Dih nasah le pom ta. Na, gel di chu la na. Kache da, kache lou da. Decision chu nang nalah di chu. Apa Tera Pathen hou hi, ahung lungdon phat na hi, Pathen hi Abraham chunga lunglhai chu. Ipi a lunglhai ham? Ha? Adih ham? Adih lou ham akhol chu la. Apa koma chu, He pa, ipi nangaito a, milim in changpah le napon, changpah leusah a, changpah natheh theh ham? Ati. Apan, Chapang, thim in, napa nabol chu te thim thim ta. He pa, kave jou poi, changpah pha mai ati chu. Amaho beh naneh le pha hi, chat thei beh jong het la hen. Na. Nangin nasem mama, nakhut tah nasem mama hi nangin Pathen heta nahou vang hi. Ijam ta Pathen a naum kha jongle, hiche vang hi Pathen ahipoi ti chu. Started speaking the truth. Chapang hijongle, alen hijongle, mi chun atahtah, thutah ahin boipi tengle Pathen kipah chu chunga. Hallelujah. Min aneh, min eh neh kha. Hichea mihon eh neh thei ham ti khat vei cha adoh kha lou. Nadoh kha lou. Bazar a nache a, Gangte ho koma, bang pakhat hin gen ing ka, eh kha, neh thei ahi tile Gangte hon amun a, apet pet a operation nabol a, nachai doh ding. Haokip te vang talom lom, nangol talou ve ti ding chu. Ngol mai mai jong le chu, talou hung jao nalai ding chu. Nangol talou kha. Ti jeng ding chu. Amen. Eh hi neh thei ham ti hi question koima nadoh lou chu. Ajeh chu eh hi neh thei lou ahi ti chu mi jousen thutah chu ahet chu. Hallelujah. Eh neh thei ahilou ahile, ibola ju hi adon ipi siam ti hi nasei u ham. Thutah ham. Ju hi khamna thei lou. Khamna thei lou. Lungdon um dan, ineo a pat a inu le ipan lampi phatah tah a iche theina dinga, noi a chep a pat a training in pia ta. Ihung let nunga lamlen a hung kiche thei lou kiti chu ipi o. Baby class a kithah pat kiti chu iti thei lou. Hichu khu jong mai mai lou chu, eiho pao a kilet doh lou, jong dul kiti chu. Na? Hia chu Abraham in milim asem a, adilsu chapa nu, achapa umlou chu, He pa. Pathen nahou ahile, nasempa, nang nasempa chu aum kha ahile, houvin. Pathen in aseisah chu. Mi hi apen thah masanga pat a mi kitah ho he ji ji um chu. Apen a pat a jou ho vang hi boi chu. Ache a pat a, ache a pat a, ahung pen a pat a, si langa toi si si hi boi chu. Hia chu Bible in. Abraham thusim chu Bible a kijih lou chu. Bible thim hon Israel traditional book a amu. Apa in nikhat akhol a che ding ta chu. Boi, i Pathen teu phaten ana vetup in ati chu. Lungdong pan ta chu Abraham in, Pathen in eivetup ding hilou a, Pathen joh in vetup ding chu. Ai pi pi le pa che tang, che tang ken ana ve na ta. A Pathen jouse ahin goldoh a changpah thei a sei chu. Tunia hi kei kapa tabang kahi poi, apa, kapa chapa kahi. Naneh lou popo le tuni kiti nahol lou hi kaban jep boh ding nahi ti chu. Sai changpah thei le khat cha neh talou chu na. Akhut akeng a ban jep boh a khat khu khat chunga lupsa, khat chunga khat tulsa. Apa hung teng le nachedoh a, nachedoh a kauvin na Pathen a kinai ti u chu. Apa hung kile phat in, Abraham, i Pathen te ipi ti tam? He pa, kei chapang kahi in kasei ngai poi, kei nahi vo kati le. Nachedoh a pat a kinauvin namu khu la, kikhen bong kamu a khat, khat chunga lum khu namu lou, ati chu. Apan na jou na se ti. Na jou na se ti. Hiche lhagao nei jong hilou, achat thei jong hilou, hiche milim chu iti kit na Abraham. Nangin na bol ahi. Yes. Ka jou ka sei, ken ka bol e ti. Ken ka suhboh thei, ka jepboh thei, ka khut a um thil chu Pathen heta ka hou lou de. Chapang a chu Pathen hi kitim jou ta, Abraham hung leng lou chu. Amen. Pathen chun mi amo kou nai sa ham. Mi hi mi lung toh kituh bou khu kive chu. Kei jong table a khu me jat chan ang kituh teng le, ka lol toh kituh khu ka mit kisai den ji. Adang a khu kisai lou chu. Enkam ho po, maigui ho po a khu ka mit kisai lou hile. Iti taona ka man vang a ka du deh lou chu. Maicha duna dinga, i taona pung khat ka nei vang a ka du deh lou. Ka lol toh kituh lou chu na. Hallelujah. Amen. Hia chu Pathen chu Abraham alung atoh phat na chu Pathen in ahin kou ta chu la. Peter bol a Pathen in akou ham na het nauva. Pathen toh lung kituh chu ipi nam tile, mi pontho chu. Aji acha vahna dia kisalal chu. Bijang a ho chu aji chan avah. Avah lal khe. Avah nu jong genthei ta chu ta hi. Kithi doh le ti ta chu. Mi akingolsah a ju don jong hi. Officer hi a, ma chu la. Lo lakh khat le sang som nga chang sang a ju kham pa khu lang khat na athi le thi tan ti kho hi. Min phat le kei cha government in a supply, government in aneh lih sah di a na kho lou pi chu. Tai ho loi, i jinu sakhao kisuh a. Chenga i thumdoh na ding ang bebal dal ta. 50 neipeh thei lou ti ha kitoh chu. Kithei lou chu. Na? Jachat numei chu. Abraham chu. Pathen in akou ta chu. Abraham! Ati chu. A o ja phat chu. Abraham kipah val ta chu. Hiche vai chu le Pathen kiti chu. Ken ka mu thei lou de, ama nei mu thei di ti chu. Hallelujah. TV khu ve tang, TV in asempa amu lou, asempa amu thei lou, asempan TV amu chu. Alunglhai dan chu Abraham chu. Atahsan ahat dan chu na. A o ahin kou a chu. Abraham! The Lord said to Abraham. Pakai in Abraham jah a, ati chu. Mihem chun Pakai Pathen atahsan teng le, ipi kikhel am ti le, a character kikhel masa lou chu. Ahin dan kikhel masa lou chu. Pakai kikhel chu. Meitei ho tin tha khu ECA oi Pu Satthang lamkaina thu kasei le Meitei khat in, Oja, ei Christian oirabonina, sansa chaba yarabra, ati chu ken. Ibungo Christian oibasi puk hongba nate, Prabhu hongbane kati chu. Hallelujah. Amen. Krishna na dalha a, Krista louba adu Christian koubane. Krista yaodaridi Christian nate ka. IAN sanga hi hiche thupi chu. Hiche pa hin hiche anei teng le, ahung kikhop mai le, sap pao a Christian kiti chu. A Krista khu ayao lou ahile, Ian chu, Ian. Biang a Ian ngen nei chu, aboi khat hi. Ian. Deacon ho jong Ian. Ngaito ta tunin. Tahsan ho chun ipi anei em tile Krista nei chu. Krista nei ho chu koi ham? Those who believe Christ. Krista tahsan ho chun Krista anei a, Krista kisong hi chu. Hallelujah. Hiche a chu Christian kiti chu me. Meilhon Huirong Christian ati tauve le Manipur a. Huirong hi Bible a jao lou chu. Meilhon ahin beu chu. Ajeh chu Christian ho uicha toh kilo phat nauva hi Huirong hung jao chu. Huirong kiti hi nahet nam? Meitei pao chu. Huirong nahet kha um? Hol tina chu. Hol toh kilo tina chu. Nahol hi eh nathah seh le eh mat lou am lou. Hijeh chun Meilhon ikidah jeh uva Huirong Christian ti chu. Solal hi Christian. Christa kahinkhoa katahsanna, Christa jaona kahin phatna hi. Pathen loupina ding koimachan eidem lou, koimachan eiseisel lou. Hallelujah. Moirang a ningkum a nivei kouva, nivei ka visit jouva, 11 men, mi 11 Hindu. Pathen thu, itobang ham tia hung ngai maimai. mi 11 baptize kibol. Pathen thangvah in. Meitei field a missionary kai lou pi chai vanga ningkum a Moirang Thangjing lai koma thu kasei a, mi 11 baptize. Pathen pachat le tukum a hi open air a Moirang a khu crusade bol u te ti chun bol un. Thangjing lai jouse kadal doh ding kati chu. Dal lou se ati chu ipi kikhel na ham na, Pakai kikhel na chu. Pathen iti teng le general term ahi chu. Mi jousen Pathen ati chu. Hallelujah. Pathen Pakai a nei kha mite chu anunnom ahi chu. Hallelujah. Bible sei khu la, Psalm 33 chang 12 a, Pathen a Pakai kha nam mite chu anunnom ahi ti chu ipi tina ham? Pathen tahsan a, Pathen pa hi aleng le alal le apuitu le akaihoi a pangpa chu anunnom ahi ti chu. Pakai, Pathen a Pakai kha nam mite chu anunnom ahi ti. Hallelujah. Mi tamtah in Pathen ihetna Pakai a inei lou chu. Mi pengthah ho hin, na tahsan a pat a hi, na Pakai kikhel ahi chu. Paul khu ve tan. Judaism hi a, Christian ho abolsetna, Christian suhmang ding a kigol laitah, Pathen kipah a, ipi ta, Damascus lang jona che pet a, Damascus kho kenga, vainan kho a, ipi ham, tolveina kinei a, vainan kho pat a Pakai nang hi mati hi, Paul hi confusion hi chu, kei hi koi neipui ham ti het talou. Ipi Pathen in, ipi Pakai hi, koi ham kei ei control, koi ham eipui, confusion ei chu, hallelujah, confuse ta chu, va hi lai ve nai le, gimnei mama jeng chung langa kona vanan kho pat, "Who are you, Lord?" Pakai nang koi nahim ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in, Pakai chu koi ham, introducing kibol ta chu self a. Nabolset jing Jesu kahi. Tuna kasei ta chu la, mihem chunga ibol jouse Jesu kibol nahi chu. Amen. Natahsa chunga natibah kichepna nanei hi Jesu toh kha. Nalei, nakam, naman khel jong hi Jesu toh kha. Ahi chu Pathen ahi chu. Thilha nahilou pi chu. Natahsa damtheina ding jong nagel lou. Nalhagao ding jong nagel lou. Naji nacha ding gel lou a hinkho naman chu. Tua kasei chu nabolset jing Jesu kahi, ti chu la. Jesus of Nazareth, whom you have persecuted, ti chu. Tolveina kinei. Cha khu ipi asei ta. "What do you want me to do, Lord?" Atahsan phatna chu, ipi ham bolsah nom ti chu. Abol nom jouse cancel ta chu. Hallelujah. Christian suhmang dinga kigotna ho, alunga plan ho, alunga ngaito jouse khu, Jesu hi Pakai a kisan phatna, nabolset jing Jesu kahi ati le, achaina khu ama jong kisurrender ta chu la. "What do you want me to do?" Ti chu, hallelujah. Ipi ham neibolsah nom Pakai? Solchah bung 22 chang 10 a kijih. Ipi ham neibolsah nom? Tua hi keima nakile uva, bijang nagei teng le, naneh ngai ngai, naneh, nadon ngai ngai, nadon, navet nom nom, navetna, nachena nom nom, nache le, nang chun Pakai nanei lou lai. Jan lha a lai natao banga, kahuhhingpu nahi Pakai. Kaleng nahi nati le, nachunga lengpa chu ama thu hi chu, hallelujah. Neive tau. Solal chunga koiman thu neilou, chuche ahi. Jun thu neilou, juju hon thu neilou, Manipur government thu neilou, police department thu neilou, army hon thu neilou, na, chepa khu dong ta, sopipa khu. Amahon jong kachunga thu neilou. Thu nei le kathusei hung ngaidoh. Kei chu petpet na bolchai ho kahi. Hallelujah. Hello, hama. PS nati uva nasei thangthang pau jong khu nikhat kakhulai le na. Taona kamanpi chu phatah a. Kasei nangailou le naboi diu hi kei nei ho kati. In Solal thu kisei ngalou, Pathen thu kisei chu. Delhi a kasei chu. Kukite. Solal thu nangailou le namai khah diu kati chu ken. Ajeh chu Solal in Touthang thu aseilou, Phung thu aseilou, gospel asei chu. Jesu Christa thu kasei chu. Jesu thu a nanun louva, Pakai thu a nanun louva, Pathen sei a iche lou uva ahile, imanthah diu ahi kati chu. Jesu hi ka Pakai ahi ti jousen nakhut nom ti. Jesu hi ka Pakai. Pakai atama tam chu bijang a jong Churachandpur lang Pakai dimset chu asen avom a, a-eng aboncha kai um chu. Hijongle Jesu hi natahsan ahilou na Pakai chu la. Hallelujah. Christian hinkho kiti hi Character kikhelna maimai lou chu dom lha ve, naote kipa behseh. Ji Pakai kikhelna ahi chu. Gamnoi vah ho jong, gol ho jong, meipum khu Pakai ahi kha a, sum Pakai ahi kha a, vannoi set loupi nau hi Pakai ahi kha ahile, i gol lang ho jong ding jou lou ding. Pula thi ding. Kasei ngam chu kei. Pathen hi Pakai tung lou sese hi, koimacha leiset chunga hi damsel a hing lou chu, damsel a kala son lou chu. Pengthah kiti hi, tahsanna dihtah kiti hin, i Pakai khel ahi. Hallelujah. Amen. Change of Lordship. Ka thu thu ti pa khu pengthah lou ahi chu. Na thu thu ahi ti khu pengthah jou nou hinkho chu akikhel dan. Na jinun ka thu thu ati toh, na thu thu ati khu hiche na ngainom e. Na thu thu na. That means nang jong let na dei chu. Ka thu thu hi kingainom lou chu. Jiten, ka insung ahi, ka thu thu ahi, ka holsa ahi, ka polutsa ahi, ka lamdohsa ahi ti teng le kipehdoh. Alamdoh ho puma, phet! Kei a khol si la ngai kit nalai chu. Pit! Kiti kit chu na. La, na thu thu kahi, na lo lo nei lo ta. Numei ho hi kichen ding teng le va ta first night na. Tua kisei ho cha ja vai le jam diu chu. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hichan gei chun ho langa kapan hi chun het lou. Pathen thangvah na na. Lang, bijang a kahung kit teng le, anu sese bolcha diu chu. Achal ho sese na ngai diu chu me. Kinem tah na ngah ta. Hallelujah. Pathen thangvah um hen. Hia pengthah kiti hi, Pakai, tua pat a hi na thu thu kahi tai. Ka thu thu a kachon lai in, jumun kalhung in, ka thu thu a kachen lai in, carrom board, flash, gambling, carrom, janva, cheu teng le kolsi la kavah le len, chalpu bangin kavah in, tuvangin, na thu thu nati kal se chu, Pathen in, Pathen deilouna lampi a chate apui lou. Hallelujah. First, true faith bring change, change of lordship. Pakai kikhel nei. The Lord said, aban chu vet nai le. Leave. Dalha. Pengthah kiti hi. Dalha jao. Hallelujah. Dalha jao chu. Amen. Na jinu hi nang ji apan masanga hi, na ji apang masa ham, ahi na dalhah masa nam sei ta. Ha? An pui pet va khu, ima jouse kibol lou. Ha? Peter in len asei a, nga amatna, Pathen Chapa Jesu Christa amu chet phat na, ipi asei em, Pakai kei michonse kahi, kei a kon in che mangin. Chang 11 na khu ipi asei em. Peter aloi hon. He left everything. Ijakai dalhah. Tahsanna tahtah kiti hin. Pathen in, Pathen sanga thupi jo akoi talou. Hallelujah. Chulanga khun dai kikoi hen lang. Icha lang khun alu bag khat kikoi le, alu bag khat dalhah cha bai a bai. Amen. Langa diamond tum khat koi ding, langa khu alu bora khat khu kilhen in ti le hoilang khun na ve di ve. Hello, Bihari, bhai sahab, diamond ni, ha? Acha, thik tha. Amen. Bihari pa jong han nasatah a kikhel ta chu. Kasei chai masanga, diamond. Diamond ti jong. Amen. Pathen thangvah in. Hallelujah. Kon sana le, diamond le, alu bora khat a, ate thei dem. Amen. Kon thina thei le, hinna te da ham. Kon akha le, alhum ate da ham. Kon ahoi le, ahoimo ate da ham. Hiche chu chu mitheng ten ahet hi. When they believe and they could see the glory of God. Pathen loupina mu phat nauva, leiset loupina chu akan jou talou. Chaldea gam chu dalha nati Pathen hin a-eng bol lou ve chu. Khoiju le bonoi lu, jun da lang jo kha na nga ti sa. Ka upan kasei jouse pam cha hi chu keiho. Achom kai ve chu keiho. Biang te ha chu hi chu. Phala se le van bong ne si si ha ji ji ki. Amen. Hallelujah. Mi, Palestine ka u chu van bong neh ta chu. Chung langa kona hung leng lhai lou vang a na. Van bong semthu khat aneh u Solomon. Biang te. Van bong khat semthu aneh u. Mosi khang laiya, athi ho lah a khu tou thang ho jao chu. Asemthu ji uva. Ne ro? They live, dalhan this. Hallelujah. Ipi sei ham, nakan, nahen, ti chu attachment, chains of attachment. Mihem kiti leiset chu ngaikan um. Ilham. Iloi khat in, "Bhai, lou kon de," ti le, ilung o kaina khat um a chu. Ahi chu ina hi kabol ding, thupi tah khat um chu. As tuni kadam thim hi, ibola nasei le ma nakan khat um a chu. Attachment um a chu. Hallelujah. Amen. Tua jong pastor ho hi, ijinu adammo behseh a, ijinun program khat khu tu chung vang, kai kisu hi, nei dalha o, tile Jesu neo tul tul, neo tul tul, ijinu len che che khu na, chu pasal hangsan lou hon ajinu dalha thei lou. Eiloi le mi hang kin tin. Ol ol le na tu kachi e, kita kichi e. Amen. Ilom. Na lou thei la na ipu na ipa kilo e, aphat ni na pha e, ol ol le na tan. Ivang phat le kimuto kit nai te ta kidalha jong chu. Kadalha jeh a chu, kaji jat dei Pathen asuhdam tam. Amen. Hallelujah. Pathen chate kiti hi, Pathen in akikan ding a deilou chu. Leiset chunga mi hat tah chu ikan teng le hat talou ahi. Samson jong akan masat uva asam atanu chu nahet lou. Ipi ham nakan. Kon khat na ju hi mai thei. Kon khat na drug hi mai thei chu. Kon khat na khaini, churup, beri. Hu, jon tha noi. Gitlouna accident jat jat kiti chu. Tahsan chate dinga khao jong ikan thei chu. Pakai Pathen in live. Bible a sei khu la. Hebrew chapter 12, New Testament a sei khu la. Testament sese na sei ham. New Testament Pathen jong hi chu la. Asei akhel am. Hebrew chapter 11, 12 a khu sei am. Ha? Einoh phahsah jouse ichunga kai jing chonsetna pailha u hite. Imalang, imasang uva kilhaitetna hin jangkhai tan lheng te. Koi akeng kikan, akhut kikan lhaitetna jao thei a. Biang ho, Christmas a lhai kitetna bol teng le, akeng nakan uva nakilhaitet sah uva. Ha? Akikan kiti chu tha neilou. Amen. Hallelujah. Tuna ipi neikan am? Phung in ikan am? Chang in ikan am? Leiset kivaihomna in ikan am? Degree kanei lou in ikan am? Tua hi organization jouse secretary na chia kasei nom khat um a chu tulai tah Pathen in eihil khat. Iti le tulai a hi pastor pang ding khat chu Serampore College certificate achoi lou le pastor pang thei lou ding ahi kiti ham kati chu. Hichu kho tahtah ahi ahile Peter jong pastor apang thei lou ding. John jong pang thei lou ding. Amen. Apang thei chu nana Paul sese pang thei ding chu. Ama khu theologian. Degree neilou ngen Pathen in ana lhen chu. Pathen in degree la adei pen chu Pathen a kingai jou. Tahsanna degree sang ho chu Pathen in aman jing chu. Hallelujah. Pathen natoh hi mi natoh lou chu, Pathen joh natoh chu. Christian hinkho hi, it is a life revolving around Christ. Chu hinkho Jesu Christa thahatna kipei a hing hi Christian hinkho ahi chu. Lhagao Theng thahatna hing, Lhagao Theng thahatna kalsong, Lhagao Theng thahatna thusei lasa hi Pathen in Christian hinkho ati chu. Idam uva le jing le seina lai diu. Tuna Solal hi ka degree nasei lou, kei ka degree umlou. Iro kai chu kei. Theologian jong kai lou. Pu Lhunjangam in Tuivei anga Pathen thu eiseipeh a, ka pengthah nia pat a, Lhagao Theng meikong pa chun tuni chan gei a eisol. Hallelujah. Pathen thu koin eihil ham, Lhagao in eihil. Lhagao Theng tabanga Pathen thu he umlou chu. Ahi chu Pathen thu hi Lhagao in apeh chu. Thu vei a Pathen Lhagao natoh kit lou. Thu le Lhagao kikham lou. Lhagao in natoh le theological term a chu rhema kiti chu. Lhagao in Pathen thu chu aman lou va le logos kiti chu. Kham kham a neocha cha kahet thou na chu. Chains of attachment. Ahile, Abraham, Paul, Peter, solchah ho chu ipi nakan am? Pathen ngailutna na kan. Pathen pa thilbol theina na kan jeh chu chonse thei talou chu, hallelujah. Akikanna kikhel chu la na. Pathen in mi ngailutna kan. Ngailutnan eikan khom jing u hen. Christa ngailutnan kikan khom u te. Tila tai phung kha vin ikan phat uva chapa kilham jet jet jing sun. La. Christa ngailutnan kikan khomna um chu. Bind us together. Hallelujah. In Christ's love, by Christ's love. Christa ngailutnan kikan khom theina um chu. Peter in alen, angasena kong, kholna kong, amatdohsa nga jouse chu adalhan Jesu nung ajui tai, Pathen thangvah nung. Nga amatsah pa le anga chu compare abol le, nga thupi am, amatsah thei pa chu thupi am? Nga umlouna, nga imatsah thei khat um le kon bal hatah doh. Ito to ngo di di chevang khu, hung kinungle tan chu le, Hepa nang kadalhah thei lou di. Nang kadalhah thei lou di. Aji, nang kadalhah thei lou di. Len ho chu madi kati poi, ko ho madi kati poi. Pakai choi e, khoi e. Nang vang kadalhah thei lou di ti chu. Ahivang angka kikho dei chu na. Nga mat thei jeh chu boi lou chu. Hallelujah. Amen. Chihna hi vang so khu pha chu. Amasatah in ama gam chonphatna hol masa uvin, hichengse ti khu la, hallelujah. Thenjang a thu kasei le, ganja addict khat chu. Ganja addict khat chu Mamang kiti khat. Amel ahoi dan, asam jong chu chen sao chu, kei chun kalhun ni a chu numei nungah kaisah chu. Ama khu pasal e tiu. Amel ma chu ahoi ahoi chu. Apat mai dan chu kathusei nan ja khu kathu angai ngai ahile conviction hung lhai ta khu. Guhthim a eu jal a, paipeh dimset kum khat na dinga ganja chep ning jep dinga kikhol pa khu gamla langa apoh chu. Akhu ho ve min crusade nabol ipi ngaito hiche pa khun ganja paipeh khat napoh a thing gamla a jun ham. Gachin tin kolpang khat na tou a. Ganja, tuni chan gei a Thenjang ten asuhmil lou chu. Ganja, lheh jongle ken jong nang toh kahung kibom nei, asotna, sotna tan, kangailu vang neipoi hijongle ken, ngailut thah khat kanei tah jeh chun na, nang toh kapi thu phai lhase hih in. Chep lou a kakoi jong, kakoi jeh in jong lungdong hih in, nopmo sa hih in na. Hichu nang toh kate thei lou khat ken, ngailut thah khat kanei tah jeh chun. Che tan, ata paipeh chu kol a sot lhah a hung in tin. Altar call a peng thah chu Pathen thangvah. Athusei chu nal kasah dan tua. Hiche kum a chu BYF chairman a panga. Hiche kum mama chu nungah phatah khat Pathen apeh chu. Thenjang kache a chu. Ahile nungah khat ma hi. Altar call a hung le adongmapa hi jungol vei khat hi chu. Adongmanu apen thah ajah phat na hi. Mai boi thu hi chu. Hia hi man hiche jan mama hi letter ajih a loi ho khat a kapeh sah chu. He o, oi Pu Solal thusei kangai a, konin kahinkho a. Jukham khat Pathen neilou khat toh kakicheng a le, mithi toh kicheng toh thakhat kahi. Hiche jeh chun nopmo sa hih in. Tunia panin gel jong nigel tahih in. Tunga panin ngai jong ningai tahih in. Tuna letter kathot ni akichaina ahitai tile. Solal katha de ti chu ma. Solal katha de. Ipi thu kisei a, mi dongma ngaitah toh mi sukha nam. Ahung kit teng le katha de ti chu. Akhu hovin, oi pu, akit program teng le bang themkhat nachih thei dongma, jana jun tha nachih jongle themkhat nakim navel phatah navet ngai. Ama khan live atiem nabol ahitai ti chu. Chuphat na hi nilhah ahi, nilhah khat hung kikhom chu kei jong. Ang mihon ama jong chu nunglang peh khun guhthim e touve ti ajah, kajah phat na hi. Clarify kabol chu. Thenjang a gollhang khat in tha ding ihol e ti thu jong kajan, ahivang kei khucha kicha ho kahipoi. Sopipa chun ahet thei lou ahi, adongmanu hin Jesu Christa toh adongmapa chu ate thei lou ahi. Pathen nei le chun adei ding ahi. Jesu anei lou phat na chu, mithi toh kicheng atah lai. Ken kakhan ahipoi, Jesu nakhan ahi, kati. Abol thei, abol thei, chapa ama kithat uva, Jesu langa ihoilut de ti chu. Chapa na chu. Kadalhah chu. Nethei a, kei ka ondoh chu la. Jesu ahol le, koi tha la mang, peng tha di chu la na. Hello ha. Chapa na hiche kum mama chu, hiche nungah nu chu. Pathen hetah a khoa, BYF chairman pa toh kicheng chu. Akipah dan kache chunga chu miho kipah dan Pathen kathangvah chu. Min vangam thil le leiset atah lou chu tahsanna mit ana. Hallelujah. Pakai Jesun asei chu la achan in amu e ti chu, amen. Leave chains of attachment. Zakai khun Pakai Jesu Christa amu nom jeh a ipi dalha ham? Pakai Jesu, I want to see Jesus. Jesu kamu nom e ti phat na, Jericho langa Pakai Jesu hung e ti ajah phat na, mi nem hi a che le mi amu thei lou phat na ipi abol ham? Theiba chunga kal chu la. Theiba chunga kal a Jesu amu nom behseh jeh chu, Jesun Zakai a hung kum in, tuna na in a kalhun ding ahi ati. Juda phunga hitabanga tahsanna lentah nei koimacha aumpoi ti tah chu le Jesun. Hallelujah. Sum ngailu hi chu, sum a ngol mi hi chu, Pakai thu ajah phat na, sum chu imacha ding ti talou bou chu, sum le Pakai ate thei lou ta chu, hallelujah. I gamsung hi kavet na hile, sum sangtah, nopsahna sangtah ikoi uvin, Jesu Christa hi nemcha ikoi chu. Imai kha diu chu Kukite. Imai kha diu chu. Sum ngailut jeh a gal tamtah pi ngai ta chu. Sum ngailut jeh a mi tamtah ithi u ta chu. Sum ngailut jeh a akinelih jat um ta. Leilung ngaina ona jouse chu nungsun in Pakai bel tan. Hallelujah. Ona jouse, o leinomna pa ilouna ngai. Tonsot geiya imona diu chu dalha tan ngai kilou jen o sopi. Pakai a kinem in kumkhon. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen na. Leilung ngaina ona jouse, nahung dammo, nahahsatna natoh tengle, ju nadonsah nu, ju nadonna te chu najen lou ding chu, sija khu, hospital a najen lou ding chu, na liver ahung vel lou ding chu, asuhset ho chu ahung vel lou ding chu, New Land a, ju a thi jouse khu milong ho hung uvin tin, milong pon lhap khat khat hung silpeh ve to, na. Ka poison phatah a naneh thei jeh in kakipah e tia pon khat khat nahung silpeh u chu milong. Eimi mingol sese chun e. Milong ho chunga chu kilunghang kit lou ahi. Kei chun milong nu chu kadin tah kasei se. Nakhoi nahat pan e. Nakhoina ju phajana piraga ma phajana sikhre. Nakhoi success oire, success oire kati chu. Mingol kiti chu chu jeng chu kichai da. True faith bring changes, changes, change of attachment. Kikanna kikhel hi, hallelujah. Abana chu, your country, nagam leiset ati chu, English a khu, your, change of ownership. Hallelujah. Anei kikhel ta chu, hallelujah. Koiya ivam tuna seite. Koiya nahim. Ngamtan seite. Koiya nahim tua hi. Koiya nahim. Najinu khu koiya ham. Nanga chu na. Ale mi khat hung ngen lang, hapta khat in mang nge ti lang napi de. Ha? Hapta khat in mang nge. Naloinun phone in bol le, nache doh kan kalunghel behseh in, insapa toh nel tah in. Na. Tuni hi mi khat thi de. Hallelujah. Amen. Inei chunga chu aneipa thu hilou ham. Amen. Jesun eiho hi, aneipa mo hi ahipoi. Athisan le konga isoh uva, aneipa hi bailou ahi. Amen. Jonah is not simple. Eiho Pathen in keiya nahe ti hi free a sei ahipoi. Alung le athisan aphal a isoh uva ama hiu ahi. Hallelujah. Natahsan phat na Pathen a nahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Kei hi solal jeh a kiletsah a, lungmong a hangsan kahi poi, kaneipa kisuh jeh a hangsan kahi. Koiya kahim ti kakihet chu, hallelujah. Leilama kapa Thongkhopa mi pontho, chunglang ka Pathen, ka Pa dihtah ahi. Hijeh chun Pathen pah kanei chu. Koi ham Solal hi, koi a ham, Touthang ho ahilou, Kuki ho ahilou. Ama na lungdam domna diuva. Ama government ho, eiho tahsanna le eiho kinepna hetlou jeh a. Na phung min jih in tile, T Solal kaga ti thu. Ti jong khu idea nei kibol hi. Kol langa kache tengle, T chu ipi tina hi nahelou ham. Tel ngo ahilou le, tel sing ham khat, tel vu ham khat di chu ne ti. Bu neh di vat talou. Hallelujah. Ti jong khun politics phatah tah a bol hi bou chu. Pathen thangvah. Hallelujah. Na. Hello ham. Pakai Jesun asei chu la. Gul bangin lungthim pha ve nang. Vakhu bangin hun nem ve ti chu. Amen. Ibola nalung nem ham? Ne tam boi. Tupa. Ha? Oja kihi hen lang itin kium le iti thei ding. Oja kiti chun mi hil di chu. Juju nu le khai lou nu na kihil sa. Ka jil di nei chu. Kom tu vo a ka vo di nei chu. Mama holoi ka tu holoi chu. Ka be jong le kile thu thei lou ti chu pu kai chu ke. Su le tou le le ken ka tu kiti chu saipi te jong le ka khet ji. Amen. Ka chapang kei sang a sang sialpi a pang thei chu a ka khet nalai chu ta jong. Napa na kivohsa, napa chunga khut na lha le, khatvei na lha le, pon kang na lho thei kati. Koima pon kang lho ngam umlou, hijeh chun koima nei tong kha ngam lou. Pathen thangvah in. Solal kisuh lou, janeipa kisuh chu. Amen. Hallelujah. Hijeh chun change of ownership. Na tahsan ahile, na neipa kikhel ahi chu. Abraham, Chaldea mite nei tapoi. O, Ur khu, Ur mi nei tapoi. Napa Abraham ahi tapoi. Napa kati, napa Terah milim hou cha nei tapoi. Tuna hi, hingjing Pathen cha nei tai. Aneipa kei kahi tai ti. Change of ownership. In jong hi anei na pu. Aneipa kisuh le, kelkot na khu mi mo va lut ngam lou. Ahivanga bijang lah dunga mi ho ho ka detmo na khat khu, uicha kingahsah khu ka pohnat chu ke. Tulai mi ho ho hin na vantil la ngah lou chu, uicha kingahsah. Uicha len tah tah khu, a gate na khun hen uvin tin, a pu la ngai pi di va. Beware of dog. Phala sile, IAS milen milal kija uicha khat ni nga kilung mong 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 sa si jang um lou chu. Gollhang hoi phau chu, o, gollhang hoi phat thei da, kei gollhang lah khun jao leng na. Mi ho uichal kah ma jan si la ka kun ta ta. Ta ta chu na. Uicha. Tulai uicha ho hi, chinggam a ta, mi hap ta lou. Mi pum a choi kal si khu train doh ni khun hap ngam ta lou. Chi jong san pa nga nan ka peng peng ha ta. Phat ta tan gel ta tuni. I belong to Jesus. Brazil ten World Cup champion a lah kum va chu. Asang kholan ho do va. We belong to Jesus. Hallelujah. World Cup ve jousen Brazil te hi Jesu ahi ti Hindu vannoi leiset pumpi masanga Jesu introduce abol. Abol hoi kasa dan. Saddam Hussein chu ahile Iraq a chu Pakai Jesu lim kilou chu. Jongsanpa Saddam Hussein lim dimset ding chu. George Bush in Saddam Hussein lim sangtah kitah a, an talhuh ni vang chu nal mong mong chu la kate. Kei pastor kahi vanga ka kipapi kit nalai chu. Hallelujah ti ding la val jep kasa a, ka ga ti. Halle, ka ga ti a kichai ta chu. Na. Hello. Cha chomkhat jou an khai dih kit u chu. Ngaito ta. Brazil te chun, "We belong to Jesus." Pathen thangvah in. Pakai a hi. Tahsanna tahtah nanei teng le, koima cha nei talou chu. Natahsan pa nei chu. Amen. Your country, this is your. Your country, country hi ipi tina ham? Ha? Change of citizenship. Koi gam mi nahim, tulai hi mi nakidoh teng le, Aadhaar card tah, hoilai tah, passport iche chu le, koi gam mi nahim? From which country you belong? Koi gam mi nahim? Airport a kidong chu le, "From where are you, brother?" "I'm from Malaysia, I'm from India, I'm from America, I'm from Southeast Asia, I'm from Germany." Min ama a umna gam cheh hi asei chu, hallelujah. Amen. Ahivanga airport la ikidoh to tile, "I'm from America" kiti ho chu min akichat kit. Agam in apoh chu. "I'm from Manipur" tile vang chun, "Kaha hai Manipur?" ti chu ahelou. "Khana hai?" Neh thei ma ti chu. "Khana hai?" Tah tah chu, tu nuisat tung. Chennai a chu Manipur kati le helou chu, Moreh ahet chu. Chennai ti khun Moreh ahet uva Manipur helou. "Where is Manipur?" ta. "Manipur is in Moreh," kati le. Oh, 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 oh. Ami Tamilian ho chu Moreh a kivei ahi jeh chu Moreh ahet uva Manipur ahelou chu. Mi amaho a Moreh a chu, alhu uva Moreh a cheng chu. Hijeh chun ken a kithem chu Moreh chu ibola kathanom a ti, eimi ho toh phai a khu. Moreh kiti chu Ukhrul Tamenglong kiti khatcha jao kit lou chu jong. Chingthei tah a kipei ahi chu. "Where is Manipur, brothers?" "Manipur is in Moreh only." "How about Moreh?" "Moreh is the biggest business trade center in Moreh." Manipur kiti kit lou hi lai chu. Ai, Manipur ti le, min neh thei a mi, "What is Manipur?" Ta, "Manipur is nothing but a vegetable," kiti. Min ahetlou khat chu sei tete ngailou chu, phai. "I'm from Moreh," kati chu. Hijong hi chu kan kote cheng chu kei kachen lou va. Kajou kasei lou chu, pastor hi ajou sei jong chu dihlou chu la na. "I'm from Moreh." Hiche sang vang khun ipi pi jong le na, America kon khu kihile aji jing. Atua jong hi kei America pat a hung leng a, helicopter khu lai kinga a, thusei leng, kakhui jong leng nangho jousen, "Amen, amen," nati diu chu. Ilou hi, thuduh dai lou. Imacha lou popo hi imu sang u. Ne thei a. T. Lunkim America hung kile Phaikua lecture abol a chu. America te thah thu asei. Kangainom thei dan u chu jijam u chu. Chapang a eu popo la bil heu chu nute hon ka thi pu. Pen thahna jong hilou, pen luina jong hilou chu. America te toilet thu asei chu. Kangainom dan u chu jijam u. America kache jeh chu keiho hin vangam lut tabang a kagel jing u chu. Hello ha. Tua Churachandpur langa Judaism ho, Jerusalem alhun uva ahile, vangam lut tabang a tabang hi chu. Mihem kitin igel sang um ahi chu. Ahile leiset chunga hi Israel ten angaisan pen chu Canaan mi, Canaan gam. Hallelujah. Zion gam. Hichu chu agel sang pen u chu. Jesu Pathen in, chalhia milim ho gam hi adalhan lang, ven, gamtep gam khoiju le bongnoi gam mi chu hitan ati chu. Change your citizenship ati chu Pathen thangvah. Tuna napenthah natahsan a hi, nagam kikhel ta. Na passport kikhel ta. Citizenship of heaven, van mi hita chu Pathen thangvah. Hijeh chun kan kote u bija hon hiche ho van mi laitah khu asuhtoh lele uva min vanbong a kithau ahi. Alangkhat a chu ikaitoh toh le chun akilona jong um tho chu na. Ahivanga eisih pa hi seilou chu van kiti. Hiche leiset a i um vanga hi vannoi mi hita lou chu. Pathen thangvahna. John bung 15 chang 19 a khu, keiman vannoi a kona kalhendoh nahiuve, vannoi a naum vanga vannoi mite nahi tapouve ati chu. Hallelujah. Hiche a chu vannoi in nahot tengle nangho lungdong hih uvin ati chu. Nahot diu ahi ati chu. Hichu vannoi a nahi tapouve, kalhendoh nahi tauve ati chu. Ata jong Manipur Christian hi min kidah nau hi vannoi mite ikikhet nau umlou jeh a min inuisat u. Vannoi a i um vanga vannoi mi kihilou. Vannoi neh a kine lou, vannoi che a kiche lou, vannoi chon a kichon lou, vannoi hindan chu kila talou. Hallelujah. Tua hi singju masala hi gam tah. Hiche a nangho loi jong hi nalung u neo chu. Nangho themmoi lou chu. Manipur Christian masa ho hi singju masala jeh a hi confuse ichiu. Ahivang tuna Pathen thu nasei chu. Mi natahsan tengle Pathen in aumna gam akhel chu. Hallelujah. Kolgam a khu che tengle ichondan kikhel ding chu, i Kolgam ilhun lhun a bang do, longgi kichen chu. Tulai vang tokang a chen tauva khoha. Masang lai deh deh a chu, Kolgam ilhun lhun le longgi chu. Kol topi kikhuh jeng chu. New Center langa palet sei toh kache chunga hi. Thinglhang lang che khu, Sehlon lang gamla behseh in tin. Moreh a pat a direct a Lallim langa kache lang chu. Chapa Kol police hon in i check got uva ahin kham chu kate. Kalim le Kol hi a, asung lang India kai jeh chu kaboi dan chu kadip in tung tung, tung tung, tung tung kati chu. Yes, kapalet sei chun Kol pao themkhat ahet chu. Nahou jongle apao theilou tapa khon, ya, tin lang, malang ho kon lang, lhai jeng in ati chu keu. Ka gari brake suh lou tapa nga, lava, ti kho lava, se se kaja chapa, katol kho del lei del lou chu. Ava kalim chu Kol ahi jeh a chu amaho jong, idel sam lou chu. Kol lah jong anong khen hinte ti dan a chu ilha tho. Pu henu New Center kalhun a chu ana, ka BP normal ahi chu. Nethia. Ipi ham tile, Kolgam kalhun phat na chu Kol lim, Kol ni kakichen chu. Tulang Pathen gam mite tah jeh chu, agam chonna pa chu ichepi di chu. Hallelujah. Change of citizen. Pathen thangvah in um hen. Amen. Ephesi bung 2 chang 19 chun asei chu le, tilai a gamlhah nauvin, tua vang Pathen insung mite, Israel te toh insung khat nahi tauve, Pathen mite toh thakhat chan a insung khat nahi tai ti. Hallelujah. Change of citizen. Malaysia kache a chu, Kolgam eimi hon asei chu, oi pu, nahung teng le Indian passport chu Malaysian police hon akichat aja ja uvin, hichun na passport chu ladoh sa ngai poi, na sangkhol a chun themkhat dohsah in leng Indian passport chu pon ati chu. Chule anina Malaysia hon nasatah a aja kit chu English nal tah na tho ahile cha chu thu le la boi talou ding ahi ati chu. Kei jong Kolkata kaphah pat a khu English jong katho dan ding ho khu na. Hello ha. Ahet thei louva nal deh a thona ding a khu kakithem chu ta. Na. Hello ha. Therefore, ti ho, therefore, ti ho bang a khu na. Themcha khat, sapte dan ding a khu na. Hello ha. Cha khu, ipi ti uva, immigration a khu kalut in tin, show me your passport. Yes, no problem. So, are you from India? I say, yes, why not? Ta, India te chu min thu asei la, lu apei khu la, why not? Ta, kalu kapei a kapei. Foreign chi, ino ma le min inoise chu. Hello, ti ngai chu. Eiho hile, hello, iti le, lu kithing lou te ve chu. Hoi a, nache di, o, ti lu mo mo jao lou chu a chu. Bai a action um lou chu. Mi, sapte chu la, hi, ati chu. Eiho chu la, hi, ti um lou chu. Hoi a, nache go le, o, ti. Hi um lou chu. Na. Cha chu, gamdang kache phat na chu, amahon themkhat orientation ipeh u chu na. Sappao nal ta, ahile taxi driver nu hi, numei khat a, taxi driver, hung thah nu jo chu numei ahi. Ihung pick up pa chu na. Ihung la anpui pa hi, Indian ho chu Malaysia cheng ta na, taxi driver. Cha chu, kakihou hou len India mi ati phat na chu ama jong sum tamtah la talou na. Kahung kile langa hi Malaysia numei khat ihung thah ahi chu. Sappao bang a tho, katho la lama kiphachat ji ta chu na. Ei jong chu sapte toh kihou le kiphachat na chet ahi chu ahivang a chu. Malaysia numei khat toh kakihou le kei chu kiphachat kha lou kahi chu. Amen. Ama kakihou ji lou le kiphachat ji ta. I cannot talk like you. You Indian people are so fluent in talking English. Tia kasei te, ei pa cha chu ken jong. Yeah, yeah, yeah. Yeah, we are just like Britishers. Most of the people. Because there are British colonies was there in West Bengal, that's why we are just like British people. Kei jong hiche khang lai a um dan dan a. Just like British people khat. Nal tah kahou le masa pa kipa dan chu. Malaysia hi khantouna ho ipi ipi ho kakihoulim pia na. Kei joh chu ama hi kahil ahi chu kati. Nangho Malaysian ho kapohnat khat aume kei na. Hichu kei kalungthim a Malaysia kahung a kapohnat khat aume. Atamjo hi kavet le China business people run abol in cheu tin le economically controlled by the foreigners like China, the so-called Indonesian, the so-called Indian, black peoples, it's so painful to see, kasei le, ajo jo na kha, ta, apona thu chu man jo. Na, a history ho chu kasei lhon le, chu the. Chapa ma nu ma chu nal thim in tin na. Mi jong hi driver lai vanga alim ahoi le kihou nom jep ahi chu. Na. Pastor ho jong hi akham kham a numei hoi toh kihou le themkhat sei di tam jep ahi chu. Isei a tehse khat ti to le sermon jouse mang jeng ahi chu na. Tabang a chu kakihou lhon chu. Pathen thangvah in, amen. Kasei nom pen tah chu, min agam dungjuia ja napeh chu na. Hichea chu nang nahet louva, napenthah a, Pathen gam mi nahi phat na chu thilha gam hon alona jeh ahet lou. Daniel bung 2 a kho vele chun, Pathen lenggam, Pathen in aphudoh lenggam hin, lenggam jouse hi sakap ati chu, abon a val lhum ti chu, hallelujah. Amen. Lenggam jouse chunga Christa kengto noiya hung dilsu ding chu, hallelujah. Nikho khat tele Christa kengbul a boncha tuna natah lungtah ho jong aboncha kei surrender abol ding chu. Paul in aseisa chu, every knee should bow, every tongue confess Jesus Christ is the Lord. Pakai ahi tia lei jouse gam jousen aphondoh ding ti chu Pathen thangvah in um hen na. Change of citizenship. Your country, ti chu. Amen. Hijeh chun tunia hi, Satan chu nadoh te hoiya kon nahi, muthim gam nahi, pon in. Ijemtia Satan in nadoh le, nang hoiya kon nahi, jeh le, kei Christa lenggam a hung kon kahi. Pathen mi kahi, Christa, Nazareth Jesu Christa lenggam mi kahi. Amen. Tule chun thilha ho chun namai a ding ngam lou chu. Ahi chu, Pathen lenggam mi kiti chu Satan alona jeh het talou ho ahi chu. Amen. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Hichea chu ta lungneo na ding hitalou pi chu. Amen. Kanung hi koi gam mi nahi tam tahi. Bijang a umdan a, bijang mi, khangtou lou mi, jujoh veng a umdan a, nakigel gel lai le, na umna boi lou bou chu, na lungthim a chenna pa chu boi e chu. I lungthim hi leiya cheng jongle, i tahsa leiya cheng jongle, i lungthim hi, kei van gam mi kahi, van a te kahi, Pathen mi kahi, Christa Jesu mi kahi, Pathen cha kahi ti pa hi, dettah a, hiche hi i mental a hi gel ding. Bijang seh seh gel gel. Na gam leiset dalhan, ti chu Genesis bung 12 a chu asei ahin, abana chun ipi asei em tile, na gam leiset, na phung na chang, ati chu. Na phung na chang, ati chu ipi asei nam ham. Eiho hi, phung a boi te ahiuvin, Genesis bung 12 toh ikitoh lou. I Bible, na phung na chang dalhan ti chu, eihon tuni chan gei i phung i chang i dalha thei lou. Phung chu nei ding chu. Hijongle Jesu i tahsan phat na hi Pathen in i phung u akhel chu, hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Nam kikhelna, phung kikhelna i bolpeh chu Pathen thangvah in um hen. Amasa chu Adam phung hi bou chu. Amen. Adam phung chu koi ham? Chonsetna pullhate, Pathen lunghanna te, Pathen lunghanna chate chu tahi, koi phung i vang sei teu. Jesu phung i chu. Hallelujah. Van gam a hi Jesu phung bou kisei ding chu. Abraham in cha ni anei a, khat chu Hagar cha ahi a, Hagar chu senior jo ahi chu. Leiya Jerusalem vetsahna ahi chu. Soh tina ahi chu. Ahile, van Jerusalem chu Sarah ahi chu. Isaac khu ahile thutep cha ahi chu. Ahile Pathen in ipi asei a. Isaac ahung pen phat na, sohnu hincha le thutep chan gou alo khom lou te. Pathen thangvah in um hen. Koi nodoh am? Sohnu cha kinodoh a, thutep cha chu. Hallelujah. Ipi asei em? Vo Abraham, na sohnu cha pen a hi, na insunga hi, gou alo lou ding. Chujou teng na phunggui hi, Ishmael a kisim lou ding. Isaac a pou a, na soh na chilhah te phunggui kisut ding ti. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Thutep cha chu koi seina ham? Jesu Christa seina chu. Hallelujah. Jesu phunggui ho bou sese chu Pathen phung, Pathen nam a kisim ding chu. Hallelujah. Na phung na chang khel in. Hallelujah. Tahsan kiti hi phung le chang, chi le nam kikhelna chu. Hallelujah. Ta jong hi theng theng a sei ding ahi. Eimi phunga chite jeh a, aphung lente chu na, aji ji um ahi chu. Kisei vang na. Churachandpur a ipi kisei vang va toh, Saikot constituency hi, Haokip tailou dang kai theilou. Tao mi ti kaman va Touthang kiti chu kailou di chu. Mandai jeng toh. Gangte kailou di. Phei jong kailou di chu. Upa ve na ngainom lou mai thei chu. Jongle angainom ding kasei got hilou pi chu tahtah kasei. Lo. Hilou. Ahe ti soh kei. Ahe ti hoi kikhol khol le phung chom hoi kit ti. Na. Ahi chu pa le pao ngam kit talou chu. Na kidai thim lhon ja pao ngam talou. Phunga chite ve chu. Hallelujah. Aphai. Leiset a na phung, na konna, alet nai le, na thu ache banga chu. Na phung na chang alet na, na thu ache a, na power ahah nai le tunia. Nazareth Jesu phung ho chu, vannoiya phung jouse sanga lenjoi lo. Hallelujah. Phung ngailu ho jouse da kasei chu chu. Kei jong hi. Kasei khel tamtah um a chu. Tuchan geiya kahin hi ken, kikhol khol le, Pakai jong chu hinan tin, Haokip te tupa kai jeh jong hi, concession a kalhai le le thei hi dam ti jong kakiginmo na kan. Ata hi, kaloinu khu singsun a ikit phat na hi, Langol a khu singsun tam in tin chapa, bu neh na ding tam jeng ta khu la. Chapa. Singsun jousen hegang, masa la ka chongloi hon hegang ati na double cropping tabang ta chu. Hallelujah. Amen. Nagaland langa khu chila hangsing chongloi tam in hegang ati na singsun ma tam che kit la kijan dan ho. Nagaland lang la khu ilhai a pana bang khu lhun na ding chu olmo di talou. Kot jouse kihong ji. Ipi ji ham. La changa chite hi ji chu, hallelujah. Hello ham. Hichea chu Abraham koma, nang milim houphung, van gama aphung kisim talou ding, anam kisim talou ding, ana kichai ding chu Abraham kanom poi. Hichun phung khel hite, nangman hiche phung chu dalhan lang, kei phung hitan ti nei chu, hallelujah. Thusim in ngai tau kasei hi. Phung lente kahitai ti kahet. Hallelujah. Athuche phung kahitai. Van jong Pathen thu che ding, leiset jong Pathen thu. Ana ve tang Pathen thu guilhung soh kei. Whether you believe or not, natahsan a, natahsan lou ham kahepoi, Pathen thusei guilhung teitei ding chu. Amen. Matthew 24, verse 35 in asei chu, hallelujah. Van le leiset mang dingin kathu jemkhat jong mang lou ding ti chu, hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Anina, amang lou ding chu koi kit tam, Pathen thu jui ho, nit ho chu mang kit lou ding chu. First John chapter 2, 17 khun. Leiset le alungngaichat ding jouse mangthah ding ahin, Pakai lunglam bolnu bolpa vang mangthah lou ding ti chu, hallelujah, Pathen thangvah. Hichea chu tunia hi. Leilam kihilna ho, leilam kipuina ho chu. Thu chu mai. Pathen thu chu khatcha mang lou. Phung kikhel nai. Hallelujah. Amen. Tua ve tang Hmar ho, Mizoram a che jouse khun Mizo kiti. Keiho chu la Chongthu atiu le na, Chongthu umsa jeh a khu bai dan atiu. Hilou chu tahtah chu. Kei jong hapta khat kamu chu. Cha ho. Keiho hi Chongthu Baptist kahi ve chu. Kou chom nam na e hoilai ham ta keiho Chongthu Baptist. O Chongthu ini, ani, Chongthu ini mo. Pathen thangvah in um, Chongthu chu min angainom jeng chu. Ahi chu phunga chite uva chu. Naga ho lah kache teng le, ken Naga ho koma. Kapa hi Tangkhul hon evangelist ahi laiya, Tangkhul hon Pathen thu nasatah a asei uva, kapa hi Tangkhul ho jeh a Christian ahi tile, bu nehna di vat kit lou. Thu hi apat dan thip ngai chu. Chalak thu hi a ka. Ne tia. Ya chu ken Tangkhul ho chi, ba ja re la. Na, kali va chi da. Hoi na chi dam, bu neh tam tia la. Chang khat chang ni tho jong le na. Mi ni lungset jing chu. Pao kibah mai mai jong chu ijat ham khat kikinai jing chu. Mi pao tho le. Motbung langa pao khu, Kamjong langa, keiho langa ho tho le, mihon angai nom lou. Au kihi chu Thadou pao jong. Keiho lang Chassad lang ho khoi, i kimuto a le, kihousim asa chu. Kamdam a kihou lou. Na ron thi mang kei ani tho khu pao chapa chu nei lou ham o ta. Kihi nge hi de ti le, na chapa ga mang na masei le ta hung cha don te ti. Na chapa ga mang kei ani hung in cha don te ti chu. Hichu chu Sadar Hills langa i let doh a le jingkah pha ti nei chu. Hallelujah. Pathen thangvah na man na. Ne nam. Chuchu, agam agam dungjuia thil hi i pao dan a kilungset nam banga chu na. Lamka langa hi le, Thadou pao jong hilou, Hmar pao jong hilou, Thangkip pao, aphat a khat leng doh e chu. Jesu na lungset mama e, kiti ho chu Thadou pao a um lou chu. Langa khu Sadar Hills la khu mama e nati kalse chu. Ipi nasei na ham o ati u chu. Jesu na lungset mama e ti khu, U Ngamboi ho la sem khu, Sadar Hills a isah le, ahet thei mong mong lou. Kei, Pathen thu kasei ti la Kangpokpi independent a thu kasei le, atamjo ahet lou. Mi keiho langa khu la adam jong khu aram ati u chu. Na ram ram na mo ati. Ahi chong chu phana lai kiti Khangburon langa i che la kho che chu. Hang taro. Phung in ti lou chu, hang in ti chu. Pakan chu hin chai te. Pakan chu hin chai te ti chu ma hon. Pakan chu hang hen lang. Han choi u ti chu. Pao kikhet dan chu na. Ahivang amaho dia chu ngai a ngai chu. Hitabanga chu Pathen thu jong chu na. Pathen in Abraham jah a chu ven. Milim houte che dan le hin dan le phung le chang a nache le imacha lou ding ahi. Hijeh chun Canaan gam najot tah ding jeh chun tunin naphung min khel te ti chu. Hallelujah. Pathen thangvah in. Hia hi, van gam ilut masanga hi, leilam a hi, van certificate ipeh masat u chu. Van phung van nam isoh masat chu, hallelujah. Pathen thangvah in. Kasei sao jep tan. Abana chu ipi sei kit tam. Ha? Naphung nachang chule, na inkote dalhan, ati chu, ipi ham tile, change of family, inko kikhel dai chu, hallelujah. Pathen thangvah in. Chomkhat phaiya ISTV hung kipat til a chu, konkhat in Thadou ti ding atiu, konkhat in Kuki pao ti ding ati la, kiboi u chu, hiche phat na khu chomkhat chu, eimi pao anti chu. Eimi pao, na. Nathei a, eimi pao anti a pao. Tabang khu, ani niam ta chu. Phaiya ISTV a. Imitmo dan u hi, mi masang sanga eiho hi, inko kisuh lou iva chu. Hello ha? Family problem chu ta, iboina u hi family problem chu. Amen. Ahile Bible hi vet le chun Abraham jong hi family problem solve abol chu. Amen. Na inkote dalhan ti chu. Inko kikhelna chu, family kikhelna, relative kikhelna chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Keiho South India ho kakimu teng le, IEM a natong ho kakimu teng le, iti kakikou uvem tile, Reverend Pastor kakikou lou chu, brother. Inko khat hina hi chu, brother. Isanga len jong le brother. Isanga neo jong le brother. Ta kikou chu. Hallelujah. Hiche chu hi hoiya kona la u ham ham. Mihem khat chu Pathen tahsan anei a, Pathen cha ahi ahile, phung a iche talou ding, nam a iche talou ding, pao a iche talou ding, tahsan chate jouse hi Pathen in family ati chu. Hallelujah. Family kikhelna. Juda te jong ana boi khol a, Pakai Jesu Christa. Jerusalem a thu ahil a Pakai Jesu in. John bung 12 chang 50 khu. Pakai Jesu Christa Jerusalem a thu ahil pat na, anu le asopi ho ahung a. Miho nasei chu, Pakai, nanu le nasopi hon nahol e, ti. Jesun adonbutna khu nal kasah dan chu. Koi ham kanu le kasopi? Koi ham kasopi kasanggam? Who is my mother? Who is my brothers and sister? Kasopinu le kasopipa chu koi ham? Vana um kapa lunglam bolpa chu kasopinu le kasopipa ahi, ati chu. Hallelujah. Ipi akhel ham, sopi, sopi tia igel pa concept chu, Jesun, Juda ten, Gentile, Samaria, thetva, insung mi agel theilou, michom paopao hi, Pathen in alungset ding agel theilouna pa, na concept chu adihpoi ti akhelpi chu, hallelujah. Paite hon eiho hi Christian ihi vanga, sopi momo ngai mu theilou, mari ni mu theilou, eiho amaho kimu theilou. Hi itahsan hoilai ham. I concept of faith hi dihlou chu. Kahin hin joi to. Jesu Christa a tahsan chate, Pathen chate jouse hi inkon khat, insung khat ihiuve. Naga jong jao. Tamilian jong, China jong, America jong jao. Tun tekah America che ta, England che ta, brother, accept hi. Sei kamin asei chu, America nopna hi phungthu umlou ahi. Hello, brother. Where are you? I am American. Kichai jeng e ti chu, aban kidong lou e ti chu, I am American. Staying here itself. Police in jong mi adoh lou e ti chu. America um popo chu lamlen a kidoh a, nang America nim, nang Asia nim, China nim ti kidong lou e ti chu. America um chu American a koi jeng e ti chu. Hiche concept chu hoiya alah u ham. Pathen a kona alah u chu le, hallelujah. Jews mi umlou, China mi umlou, American ahile, China jong America dinga thi ngam, Negro jong thi ngam, America dinga chu mi jouse thi ngam e ti chu. Hiche spirit chu kon pem chu Christian spirit chu one family. Anina, agam minu khu united ati chu, hallelujah. United, kigom ati chu. Mi jouse kal a lhingse a, kigom uva insung khat asem chu. Pathen in hiche ideology chu America te apeh chu. Pathen lunglam a ijat khang khang jeng u la, hallelujah. Bin Laden ho, Saddam Hussein ho, ichan gei suhmang dia got uva, ijat vei America attempt bol uva, fail, fail jeng chu, hichu Pathen insung ahi chu, hallelujah. Sopi kikhelna chu. Tuna, nahet ding khat chu. Napotdoh tengle, na insung mite hi, ju don hoi talou, ju ju hoi talou chu, na insung mite chu Pathen mite houin kai ho. Sopi kikhel chu. Kei jong kasopi kikhel chu, hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Amen. Phung kikhopna kajao lou pi chu olmo ahi to. Nampi kikhopna kitho jong chu kalunglut behseh lou chu kei. Atum be nampi kikhop jong chu kalunglut lou. Ipi ham Bible a conviction kanei. The whole world tahsan te jouse hi just one family. Ijui thei, ijui thei lou thu chom ahi. Insung khat ihiuve. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Chains of family, relatives. Amen. Aban chu vet le chun. Chen, ati chu. Go to the land I will show you. Keiman vetsah dinga kagot gam chu jon tan. Go! Change of direction. Mihem chu itahsan tengle ingatna lang kikhel jeng chu, nin kou tan lang ho kangat ding chu, nin kou tan. Nin kou o. Nin kou kit a. Apa nou te na kisuhmo behseh ve ta lom lou. Cha kakipatna pan nin kou diu chu. Kahung kihei ding kangatna lang kakhel lou diu chu. Nin kou ta. Kasei mana nahet hi. Tua hile, ichi chu adih lou pai chu, oh. Tua adih pai tho ding chu, nin kou ta, oh. Tua in kou penpen chu kha chu thil khat soh ding ahi, nin kou. Nin kou. Tua i kou chu. Ipi nasei nom? Ha? Ipi nasei nom? Ti jeh hi to bai, ipi nasei nom ha? Nin kou vin nati jeh a nin kou ve. Na, beta. In kou pa kaholdoh a, in kou pa toh kakimuto chu. Hallelujah. I kou lou lang kangat lou chu, i kou pa kangat chu. Pengthah chu chu chu. Hallelujah. Amen. Jesu nei kou ve, ti jousen khut dom u te. Jesu lang kangat tai, ti jousen khut dom ta. Dom pai ta. Jesu lang kangat tai. Van lang kangat tai. Lhagao Theng lampi kangat tai. Pathen dei lampi lang kangat tai. Pathen thu toh kitoh lang kamalang ahitai. Kanung lang vannoi, kamalang Jesu. Hallelujah. The world behind me, the cross before me. Hallelujah. Pathen thangvah in. Hiche chu chu Abraham koma asei chu. Go. Change of direction. Kale. Jesu nung jui ding, kei ka kipan ta. Jesu nung jui ding, kei ka kipan ta. Kikit lou ding, kikit lou ding. Cross a bala, vannoi ka nung a. Cross ka ma, vannoi ka nung a. Cross ka ma, vannoi ka nung a. Kikit lou ding, kikit lou ding. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me. The cross before me, the world behind me. The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back. Hallelujah. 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 Naloi nakivoppi ma jousen nanung lang hita. Nakivop khahpi lou hel. Lhagao mite, Pathen thusei ho, houin kai ho, taohat ho, jingpi keiya thouva houin honga tao ho. Hiche chu namalang hita. Hiche chu natahsan tahtah ahi. Christa tahsan nan ahingpa chu nanei ahile, namalam a hi Pathen thu um ding. Nanung langa leiset hung um jeng. Just like me. Pathen kathangvah le leiset hi avela kamasanga, Jesu sanga thupi khat talou chu Pathen thangvah nu. Phung jong kamalanga umlou. Phung thu chang thu jong kamalanga umlou. Kanam mite jong kamalanga umlou. Kamalanga Jesu. Kanung langa leiset thil jouse nung langa. Change of direction. Hallelujah. Eh nathah teng le, namalanga eh um am, nanung langa um am sei. Nung langa um. Nakile hei kit nam le eh lang kho. Nathah chai teng. Nikhat le jan khat kasunga um in kalung ase behseh kave nge ta kive lou chu. Hallelujah. Amen. Amen. Paul in ipi asei em a testimony a, Jesu Christa hi phatchomna kanei theina dingin. Amen. Eh tabanga kagel e ti chu, hallelujah. I consider it rubbish ati chu. Hallelujah. Pathen thangvah nu. Change of direction. Go to the land. To the land. Ati chu destination ati kit chu. Destination. Change of destination. Mihem chu lam ijot nailou, hoilam khat kilhung teitei chu na, kan ivet diu chu, kahung ding ta chu. Tui kan kipoh hi kalou. Kahung ta ho. Kahung a le hoilam khat kaphah teitei ti chu, lai kaphah phat a katou chu. Christian te hi, nathi ni ni chu, natahsan pa umna chu, nakingahna ding chu. Damun lang gel mong mong te hi tan. Tahsan chate nung langa damun um a, ima langa hi vangam um a. Hallelujah. Ipi jeh ham the direction nakhel ta chu la. Hallelujah. The direction nakhel phat na chu iti, amasa nangatna lang, damun lang khu nalhun dem, nangin damun lampi nadalhah a, chonset lampi nadalhah a, o, phatlouna lampi nadalhah a, nanung ngatna, Jesu sei banga natah kile ahile, tahsan chate nung lama vannoi um a, tahsan chate ma lama vangam um chu, destination. Mi akiging mo kit kit ho hi, aboi hi chu. Akile hi, akiging mo chu, kile hi hi tau. Kama lama Jesu, kanung lama vannoi, kalhunna ding chu Jesu chenna ahi chu. Destination. Hallelujah. Thil jouse, ibol jouse hi akingah nom a chu, ilhunna ding chu. Amen. Mamangin business phatah tah abol le ipi ham alhunna ding chu sei ding boi. Business hoitah nabol hoilai nalhut ding. Sum hao ding chu destinations. Amen. Ju phatah tah nadol le hoilai nalhun ding. Ponkang. Cemetery. Soidare ba. Amen. Amen. Ela mo. Ha? Hoilai nalhun dem seita. Nathaset le, hoilai nalhun dem, natha. Natoh lou hilai tah chu naum le, hoilai nalhun ding. Ha? Mi thase chu hoiya lhung dem, Bible asei chu la. Mi jouse, avaicha jouse hi, mo vaicha neipoi. Aphatcha natoh lou, aphatcha pontho tah natoh lou jeh a chu. Mi vaicha lhunna ding. Mi thase lhunna ding chu vaicha ahi ti chu. Thaodu le mi vaicha kiti chu, mi thase chu, ipi ti ding. Vaichatnan ahin lhun den ding ti chu, a destination chu. Lekha hatah nasim a, lunglut tah nasim a, thil dang gel lou hila, lekha lunglut tah nasim le hoilai nalhun dem sei. Government office, nasim toh kitoh a, nathepna toh kitoh a, lo nasan ding chu, amen. Jesu angahna hi chu. Pathen thangvah in um hen. An pha pha naneh a, discipline hoitah naman a le, hoilai nalhun dem. Hoilai nalhun dem. An pha pha naneh a, discipline ti chu umdan kitup tah nahin a le, hoilai nalhun dem sei. Damsotna nalhun ding chu, hallelujah. Nadamsot ding chu. Natahsa pha ding chu, amen. Hia chu, early to bed, early to rise, makes a man healthy, wealthy and wise. Upa khat in achanu jinei na dinga chu, "Boi, naneo laiya seiding nasim chu kakanpi ding nahi kanao. Hiche phatah tah najui a le, natehpi le natehpu masanga nalhah ma lou ding," ti chu. Chuche chu apa uvin aji, achanu alhah kon a chu, "Early to bed, early to rise, makes a man healthy, wealthy and wise," ti chu. Nu hita. Mo khat in hiche chu akikan a le, atehpi masang, atehpu masang, ajipa masanga jum lou ding chu. Matah thou le, matah ma jouse bol chai. Matah lum a le, matah thou kit chu. Miching masang asei hi, alhunna hoi jeh a asei chu. Hospital a kijen ngai lou chu. Hoitah a kitup tah a, neh le chah kitup tah a na um a le. Hapta khat kah nalim hoi ding chu. Tuni thum kah lim u kikhel hila. Hello ha. Tuni thum kah nalim kei. Namu lou chu, nahon iti ban namai namu diu. Ken jong kamai kakimu chu, ken naho kamu. Nalim u kikhel chu. Kaloipan, kajolpan sei chu la. Camper ho ahoi cheh cheh te kajol ti chu. Pathen thangvah in. Pathen loupi nei kilah da lou chu. Kei jong tuna hi Pathen na hatoh a katoh hi ka journey chu. Ka direction khat um a chu, kalhunna ding um a chu. Pathen thu phatah tah kasei ding chu. Phatah tah a hinkho kaman ding chu. Hoitah kitup tah a kijen tah a hinkho kaman ding chu. Hoilai kalhun ding. Vangam kalhun teng le prize kasan ding chu. Change of destination. I will show you change of vision. Hallelujah. Mu kikhel nai chu. Amen. Mihem hi atahsan tahtah pa chun a vision kikhel teitei chu. Ipi a vision? Vision kiti ipi ham tile, leilam pa sanga vanlam gel thupina hi pengthah jousen kitohchatna kinei chu. Leilam sanga van thil gel thupina hi tahsan chate jouse ikitoh nai chu. Amen. Hallelujah. Kolosse bung 3 chang 1 na, "Set your heart on things above, set your mind on things above." Chunglam thu ha hol uvin, chunglam thil bou gel un ti, change of vision. Hallelujah. Mosi chun vision khat anei chu ipi ham. Ipi ham vision chu, Mosi vision chu. Chomcha khat Egypt gam a sa nga neh a nopsah sangin Christa le Pathen mite kibol hesoh genthei joh chu thohkhompi ding chu akilhen e ti chu. Aman chomcha khat nopsahna sang chu khonunga loupina Pathen mite toh loupina khom ding chu akilhen e ti chu a vision chu. Joseph chun ipi alhen ham? Ankoten Egypt gam a ajoh doh vang uva kholou hel a thi chu lungdam sel a, ahi chu amang chu, amang a hi a u te jouse dilsu a khurum ding pa hi atahsan chu. Amit tah amang a amu pa hi atahsan a, hiche dungjuia chu ahi nai le Egypt gam a a u te jouse kilhah lai avah. Vision hi important. Tahsan jouse hi athil muna hi change ahi chu, hallelujah. Paul in ipi asei em? Paul thusei ga ngai u te. Ha? Paul in ipi asei em? Hitia asei chu, muthei thil kat louvin, mulou thil kakat uve. Ajeh chu, muthei thil hi chomcha khat na hin, mulou thil chu tonsot na ahi. Second Corinth bung 4 chang 18 na. Hallelujah. Change of vision. Chomcha khat thil hi namu ahile, saotah namu pa, saotah, phat chomkhat u tile nachan ding pa khu nachan ding. Beijang, beikai a, chomcha khat nopsahna pa khu, kum sottah ikana ding. Kum sottah igenthei na ding. Chuteng laiya tou teni hi, atahsa lhon kavet le, phatecha hinkho man hoi, atahsa lhon hoi chu. Pathen thangvah. Mi tahsa pha hoi mo phat hilou. Themkhat umchan pha ho chu atahsa hoi teitei. Pa jong ve ta. Mo tham tham hi ta. Nameh kha uva ahile, najun nache ding. Pathen thangvah. I have a vision. Kei jong vision kanei. Genthei tah nilhum lhum a kapen hi. Ka vision chu ipi ham itile, Solal in nilhum keikei a, o gol uva, lol gol uva thu kasei hi. Athon hilou ding. Amen. Tu chunga camper ho Pathen thu najah u hi, phatecha hi, na vision u na thilmu a kikhel ahile, Solal a tona katon chu. Ni thum sunga kum sot, tonsot gam, tonsot gam nalut tengle, tuni, ni thum pa chu agai chu. Pathen thangvah in. Thokang vaisi lah a genthei tah a ibu neu hi. Vision kanei chu. Mi khat apen thah le tuchung camp hi. Imacha mang talou. I upa u jong mang talou. Anchang apohdoh jong hi manglou hel. Anchang podoh hijongle koiham khat in aneh chai thotho ding chu la. Hijongle nahon naneh u. Vision anei chu man chu. Hallelujah. Tunia kanei lhomcha hijongle kapohdoh a. Mi tamtah in Pathen thu ajah a, apen thah a vangam alut nai le. Hiche vision chu ECA Church Bijang ten anei jeh a, hiche boldoh u. Amen. Houbung lamkai ho ngol lou chu. Chairman pu ngol lou chu. Secretary ho, deacon ho ngol lou hela. Nilhum lhum a natoupi uva. Guhthim a nataopi u chu la. Ipi jeh ham? Chomcha khat genthei ithoh uva camp a discipline noiya i um hi. Tonsot gam nalhun tengle. Nakisihna neokhat cha umlou ding. Pathen thangvah. Achainan, bung 7 ga, chang 7 veleu chun. Abraham in ipi abol ham, ha? 11:7 kachaina iti. Chuin Abraham henga Pakai ahung kilah in. Chule ajah a, hiche gam hi keiman, nasoh nachilhah ho kapeh ding ahi, atipeh. Hichun amapan jong ahenga hung kilah Pakai a dingin, hikoma chun maicham khat asemin ahi. Abraham in achena gam ahetlou vanga, alampi ahetlou vanga, Pakai chena jouse akilah a chu, hallelujah. Nahet ding khat hi, natahsan tengle Pakai Pathen chu nalampi chu. He become your ways. Pathen chu nalampi chu. Billy Graham in ipi asei em? God's work done in God's way, lack nothing. Ken kabe kit chu. Living in God's way, lack nothing. Pakai lungdei a hing ho dingin avahna umpoi kati chu Solal a. Billy Graham ahilou ken kabe chu. Pathen dei banga nahin pau pau a, nahinkhoa lhahsamna toh nakimaito lou ding. Pathen haosatna, Pathen thilbol theina namu peh ding. Pathen thangvah. Kei jong kalhahsam kha lou. Kasei chu le gari jong katao lou hi, kaloinun. Kum sot tah ahi jong asei chu. Kakidang behseh e, ji neilou dia kium ta. Ipi ti lele a, leiset chunga upasa toh kichen kiti hi, kachan ding tah lou a le. Upasa toh kichen ho genthei dan jong hi, kana khoto to le ipi ti dan a kei ipi hi, hiti lom lom a hi, nang toh kakichen ham ti. Anunga lai a plan a project jouse khu hung kipei, hung kipei a, Langol a hung kipei lut chu. Abol u mai chu. Chunga pa kipei le, hallelujah. Ken sum jong neilou, na. Swift car a tou dinga hung khatvei cha hung kagel. Kamang jong kamang mat kha lou. Ipi pi hung le, imang ben kimat le pha. Imang cha hung kimat lou. Kakichen kon lhon a ahipoi. Kanunga pat a katup gari khat aumin hiche chu chon lang. Hiche beh vang chun neihung pui in ati chu. Ken la kija man lou. Amen. Amen. Kiti chu. Hallelujah. Cha hoi le pipi jong le ka account na chun sum chu transfer hin bol tang o. Abai abai chu. Phe. Nilhah langa kavet le account na phing phing hung lut ta chu. Cha ho kei jong kalen chala check kajih a kache a. Check ichoi phat na chu gari ho chu, jeng e ko. Color si kaya nungai tene. Ino do kisei ta chu. Ijong chu numei hon athot man a gari kichoi kati, ahivang a chu khoh kisa lou. Ala hung lhun kit na le, mi nai, nai ta mi noi a um pen nom hih be, in khu, einin sa jeng te, sum nanei am o, ati le. Sum chu kinei lou pi chu nang jong pulpit na bai fit, bai fit nati lou. Bol bol le na ji ji um nei ta, ta kahung kipat han le, kasa doh lhon khu la. Lakh 15 suhlut chu. Car toh kagop lam dan hi kahet lou va, lakh 20 val an kipoh dan hi chu. Tha thai lou chu. Pathen phat dan hi. Solal a dinga kum sot tah business ana bol a, ana khol, ana khol a. Business bol lou pa koma hung kiheilut jel ahi chu. Pathen thangvah in amen. Hichu chu ipi ham sei tang ham. Pathen in chen atina langa khu iche popo uva le, thil dang kimu lou, sum kimu lou, Pathen mai kimu ahi chu. Hallelujah. Abraham hin apa Terah chu milim masanga dilsui a, ahilou le masang laiya chu temple a Pathen ahou a, tua hi Abraham hi min Pathen ahou lou, Pathen chun Abraham ana hou ta chu, hallelujah. Leiset chunga hi Pathen hou ho hi vaicha tin, Pathen in ahou ho hi vaicha lou chu. Igam uva hi, Pathen hou atam atam, Pathen in ahou lou alhom atam atam. Pathen in ahou hi lhomcha ahi. Pathen thangvah in. Pathen thusei a, aneh ding kham jong kiseidoh lou atam atam. Business lang sei leuvin kati ahi na. Billy Graham ho khun jan khat na thu asei khu million million la mu chu. Business in sei leuvin na. Benny Hinn in jan khat na Bangalore a thu asei a khu dollar a million million apeh u chu. Hallelujah. Nathei a kasei chu. Hichu chu min apeh lou chu Pathen apeh chu. Hallelujah. Pathen thangvah in. Kilhasam lou chu, hallelujah. Hijeh chun temple worship, mun khat a kihou pai tilou a, kalson puma Pathen hou hi, a Pathen hou akhelpi chu, hallelujah. Amen. Samaria numeinu koma Jesun asei chu la, hiche mol a jong hilou, Jerusalem a jong hitalou, ahou ten lhagao le thutah a hou ding, hitobanga hou ho chu Pakai in ahol e ti. Amen. Tusun a isei tah chu la Pathen houna. Hello ha. Lampi a iche phat nang Pathen kihou chu. Sepa. Aya, mi tamtah lam jong jot thei lou Pakai kin. Lam kajot thei kakipah uva hepa. Jun ithah phat nang khu Pathen kihou thei. Pakai, min song nei a, jun tha thei lou tamtah ama ken jun kathah thei. Hallelujah. Houin ngai talou chu. Iche chena Pathen kihou thei. Lampi a najinu toh nakijot teng le, nakihou jiuve. A? Akikihou chu, akicha lou, akiche kal se, akikihou thei poi ti umlou. Amen. Naji toh nakihou thei banga chu Pathen chu. Nache chena nakihoupi thei ta chu. Temple hitalou chu. Amen. Temple hitalou chu. Amen. Kailhang a jong. Hoilai hijongle, Pathen chu nakihoupi thei tai. Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun sapten tulai ipi asei uvem. Worship is lifestyle. Hindan pa joh hi Pathen hou ahi ti ta chu, amen. Hallelujah. Christian nahi phat na dum nachep thei talou, Pathen nahou ta ji chu. Christian nahi a, ju navet thei talou chu, Pathen nahou ji chu. Christian nahi a, jou nasei thei talou chu, Pathen. Sum naneh thei talou chu. Corruption nabol thei talou chu, chu chu. Worship by lifestyle. Hindan a Pathen hou chu. Chu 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 pengthahna. A Pathen hou kisan kikhel hi Abraham hi. Hallelujah. Mi lam lam jenga abat don lou mai chu. Zion chate, zalen na ding ni chu anai ta. Thingkangphai langa mi khat, lakh khat le sang som nga thapi chu ahivanga langa Zion chate ta nomtah a sah thei chu. Nethei a. Nethei am kasei. Ha? Mi in mun a lah peh langa, Hallelujah, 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 Hallelujah. Ati le. A in mun lah pi pa na mu behseh a, hiche pa khun thilha ho, ipi a ho ham ti chu. Nethei, nethei kasei chu. Amen. Pathen hou hilou chu. Amen. Pathen hou dihtah chu nanei tengle, tahsanna dihtah nanei tengle chun, mi khat nachunga lungdam mo ahile, houin nakai masang a nache ahipoi, jana ikiphunna pa chu nom kasa thei poi, katao thei tapoi, sorry, kingaidam te nati chu nakicham lhon ding, houin najot na ahile, nalam ahile, Pathen in adih e, ati chu. Nupi ho le achate toh taokhom na men. Achanu lang khat chu abil ahi e, abil atuhdat chet na taona ma chu Pakai, achungnung ka Pathen. Khat nu jong lungdong vah chu, ui ta, kabil jong sisi tan gu tao, tao thei nalai ham ta. Achanu na mit lang khat avel chu. Ayu. Pakai Jesu min kataove, amen. Ipi nasem tao pan a, ipi nasem a ta. Amen ati le chapa khet non chalei chu. Hia chapa hon amen akia kicha chu. Kapa Halmang dam laiya, Sidongal election ahung kaidoh a hi maicham sempiu KBC upa ho chu. Pa Halmang hin Bible langkhat a choi a, langkhat a rickshaw driver pa gari a pan a beh lha. Hiche chu ipi maicham sem a chi. Langkhat a Bible a choi, langkhat a pangal pa khet lha. Nang ei kanano khangbara ha. Ei prarthana touba chatpani khangbara ha. Ala pa ol lungdon lou chu. Ahi chu ala ho pa le Pa Halmang chu kibang chu. Ala ho jong khun, ala lu la, ala lu ma lu ma, askalama, salama, halu la, halu la ma lu la, lum la. Ti pa ta khu cycle gu khat ahung la le, talo, talo, ta, ei cycle sumang bani ati. Pathen a upen a khu cycle gu amu a le pangal chun ngaidam lou, cycle gu lou jong hi kit lou. Eiho Christian te tahsan chate chu chu lou ahi. Amen. Amen. I chonna, i toudan, i dindan, i ehthahna, i junthah geiya hi Pathen kihou ahi ti chu. Change of worship. Change of mode of worship. Pathen houdan. Chu theng le ta chu mobile worship. Ken ahi ta ka khou chu. Ken compose ka bol chu mobile worship. Ahi ama hi kihon ministry khat ka nei chu mobile ministry ti chu gari a lele a Pathen thu sei. Cycle a lhai lele a Pathen thu sei. Mobile ministry ka tiu chu. Hitabang a ta jong hi mobile i choi le mobile. Amasa chu telephone i neu jala na. Telephone chu mun khat na fix kibol chu. Ilai mun chu lhun lou phone ki i loi to ki connect lou chu. Tai na chi puma hoilai chu na jinu ta ne tha pa na kihou na lung kei thei chu. E tha pa na jong hi tamtah kibol doh thei chu. Blanket noiya jong hi gamtin kisuse thei chu. Mobile ta chu. Hitabang a chu. Hiche mobile min chu ka la a, mobile worship. I thal nga jong Pathen hou thei, lupmun a jong Pathen hou thei. Amen. Na lup kon teng le Pathen phatna ho na geldoh a. Pathen phatna ho na geldoh a, Pathen koma kipa thu na sei a le Pathen hou nai jing chu. Na ji toh na kichen masanga Pathen phatna, na kichen jou a Pathen phatna, na chate chunga Pathen phatna na geldoh. Iti ga chu na lungthim se dem kati chu. Se lou ta chu na. Kei sermon hi atamjo gari ka tol pet na ka mu chu sermon ho. Gari ka tol khu, ka malang ka mit in lampi vet na chu ka lungthim in Pathen thu sermon ka mu ji chu Pathen thangvah na. Gari ka tol pet na. Pathen toh kihou thei chu. Aphat dan na. Chuteng le ka teh ma khu worship la ka lho, ka lha kit na. Worship la ho, Hillsong worship ho na, contemporary worship ho khu. Ka lha in tin English worship ho, ka ngai a gari tol a, i tha jong chol lou, Pathen toh kihou mat nai chu. Pahcha lei a i che teng jong le Pathen toh kihou, Pakai, na thilsem ho tah jong hi, o, ka kipa pa ding, ka mit nong na sem ho tah. Hiche pahcha lei na che pet tah khu Pathen gel puma na che le, pahcha jong chu nanga dinga na tilkhou a pang jeng. Hallelujah. Chuchu hi change of worship. Tuin a point nga ham khat hin sei katin, ka simdoh tho ding, explain ka bol talou ding ahin, asao behseh tan. Subject lentah khat ka sei. Impact of change. Mihem chu i kikhel teng le impact lentah um chu. Number 1, greatness. Chang 3 chu vela chun hin sim inge kati. Ajeh chu keiman nangma nam lentah ka sem ding nahi, Pathen thangvah un. Tahsan nanei ahile, Pathen cha, tahsan a Pathen cha nahi a, na hinkho a kikhel teng le chun, na sunga naneo kit talou ding chu greatness, letna kiti hi Pathen peh ahi. Hallelujah. Mi jouse len hilou pi chu. Tahsanna dihtah nei ho hi neo kit lou chu. Hallelujah. Amen. David hi ibola hung lendoh ham Israel gam a? Goliath akhat lhuh jeh chu. Ibola akhat lhuh ham? Atahsanna let jeh a akhat lhuh jou chu. Pathen thangvah in. Tua jong, Churachandpur a vendor jouse khu, nalol kithing lou hela, nalo asuh teng le, vendor jouse khu Goliath nakhet lhuh ta chu. Nalet pan ding ta chu, hallelujah. Dum chep pan jong, chep talou a kati na, nasakhao a kona nasa da, phat, tula sa nasi a, phatah tah najun nathah khum ding chu. Nang namse. Najun nathah khum. Nathah chai teng le phaten touvin lang dumbong chunga chu nei athah khum kit. Kisepna nanei ding chu na. Napuisei a chu nang jong kisepna nanei ding chu. Nanei teng le chun akalse. Najo kalse chu naneo talou ding chu. Greatness number one. Impact of change. Mihem chu kikhel teng le kilen chu. Hallelujah. Anina. Blessing. Mihem kiti phattheibohna kichang lou, kimoh chan hilou pu chu. Tahsan jal a nahinkho kikhel a hile, phattheibohna najui ding chu. Man of faith, David in ipi asei em, "Surely goodness and mercy shall follow me," ati chu. Psalm 23 verse 6. The Lord is my shepherd, I shall not be in want. Pakai chu kelngoi china eichingpa, keima lhasam ponge. Ibola Pathen in David achin ham? Ajeh chu Pathen a kingai a, Pathen atahsan jeh a chu Pathen in lhasam lou a koi chu. Imacha ngaicha lou a koi ati. Chang gupna chun, "Surely goodness and mercy." Katahsan phat in, thilpha jouse, phattheibohna jousen kanung ajui ati. Hallelujah. Amen. Phattheibohna hi delhih ta. Natahsan nadih a, Pathen a nakingai pou ahile, phattheibohna nanung ajui ding chu. Hallelujah. Ka experience chu. Ajeh chu Pathen tahsan chate hi leilam jenga jong vangse kahet lou chu. Solchah Pakai mina thi ho chu thu chu mai tan, milham tahsanna hat ho hi vangse khatcha kaum lou chu. Pathen phatthei neiboh in, tao hih ta. Phattheibohna ding nang ngol hih ta. Phattheiboh ding chu nakin hilou pi chu. Natahsanna hatna Pathen a Christa kitup tah najui ahile, phattheibohna nanung ajui ding chu. Proverbs chapter 8:18. Phattheibohna li kahin sim ding chu. Number one, riches, haosatna ti chu. Enduring wealth, sana dangka, nei le gou dettah. Lina, prosperity, khantouna ti chu. Hallelujah. Achaina chu, honor. Hiche chu phattheibohna chu le. Chu chu nanung ajui ding chu. Mihem chu Pathen hetna in chen teng le, leiset nana chu min ijai chu. Thengtah sei ding a. Hilou mo. Phat toh hao hung kithoh kal che chu. Sapa, kimel che u chu khu. Phat toh hao plus in gop le na. Thilha te le out. Noi langa ho le out. Chana kichan chu. I thu le che ta na, i hao ja kati. Houin a ka thu che hen, ngailou pi. Kum sia vohchal tu nga khu som som i thai le, i khut jong le min a amen chu. Amen, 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 hallelujah. Ti jong chu. Christopher chu khatvei khu e chu lecture a bol pet na khu. Kate sorry e tila. Deacon khat in, amen, amen. Mi khut kisan kia amen jing chu ji jam lou. Ipi jeh ham tile Christmas hi le sum atu ahi chu. Ila ha. Asum tu chu hung kile hi a, amen. Hung hi doh chu. Hallelujah. Ne thiam. Leiset chunga chu phat toh haona thu kal chu kichai ta. Na limo toh thu hung lhung pai kitoh hi. Athumna, minthanna, I will make your name great. Na min jong ka kithansah ding. Minthan kiti vang hi Pathen thangvah in um hen. Mi jouse chang lou ahi. Minset vang hi min atam mu in, minthan vang hi koi a kai mu jou lou chu. Ka minthang nom e tiu sir khut dou, minthan. Juni a minthan kati lou chu. Chonphatna lama minthan, phatna minthan, houin kai a minthan, taona minthan. Hallelujah. Hongphal a minthan. Amen. Hallelujah. Tu chunga hi, I sopi pau, i u pau hi, i sumil thei lou di chu. Nangho jong na taopi jing di chu la. Min ni li na neh ding na pi a i cha ho, ama na geldoh lou popo le. Eiho pau a kilatdoh le chu hu. Hitabang a mi phat nong geldoh thei lou hu. Eiho pau a phatah tah a translate ka bol le, jongsan kiti chu. Minthanna. Billy Graham lom kiphai jongle, Manipur a hi i helou um talou chu na. Naga, Kuki, Christian tapo hi. Brother Solal he talou chu. Minthanna ka dal a ka moi lou pi chu. Thengtah in kisei kei vang, min i pachat ka thanom lou chu. Ava min i het chu. I min hi kimo than hilou pi chu. Haflong ka che masanga Solal hung masa chu. America ka che lou lai, America Zo ho, Paite ho, eimi ho jouse, website, mobile hong jouse chun sermon hung masa chu. Pathen bol ngan hi chu. Na min ka kithansah de ti chu. Hallelujah. Billy Graham thi ta chu tuchan gei a minthanna kithi lou chu. Paul thi ta chu a minthanna kichai lou. Peter thi ta chu a min thi lou lai chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Tu sunga camper ho, thi in, na in, cancer vei in, ipi tu jong le chun, chonphatnan vang, na min thisa hih in kati chu. Kithang tang. Hallelujah. I thi soh kei diu chu me, ipi na olmo ham. Donpa jong thi ding, donlou jong thi ding, pengthah pa jong thi ding, pengthah lou pa jong thi ding. Ahivanga pengthah a tahsan a lhagao a hat ho chu, a min kithan, a min thi lou hi chu. Na lhan chunga na min, min amo jong le kitilkhou nalai di chu. Ka gel ji chu kei. Lhanmol a i che che vang Pathen mite lhanmol ho khom in, aga tohkhah maimai phattheiboh chang dia kigel chu. Reverend Seikholet thina chu KCC ho le KBC ho kichu chu. Oia ju don hile kichu diu. Amen. Mi alung kichu hi chu. Pathen thangvah in um hen na. Min nupi hon asei chu me. Thinglhang lang dih dih chu le. Mi, thinglhang lang mi ho khun, mi atahsan jong sang a chu. Oi pu, ka in nang chu lut maimai. Jesu hung lut tabang in ka gel e. Tabang ka natnau le ka boina jouse jong bei tante ti chu. Atahsan behseh jeh uva chu tabang bei hi chu. Pathen thangvah in um hen. Nao vop thei lou teni nupa khat um in tin jan khat chu amani kichon lha lhon. Ini nupa i lupsah u. Nangni lum lhon le chun nao ka nei lhon de ti na ka ho. Pathen jong ti da tang, Pathen he ho hi, amin jeng jong hi. Tuni chan ka koima chan cha hijat pasal nei ta, Judas Iscariot asa lou pi la. Ole, bijanga Judas Iscariot um a. Judas Iscariot Singson ka ja kha lou. Judas Iscariot Touthang ka ja kha lou. Judas Iscariot Haokip ka ja kha lou. Amen. Amin thi jing a chu Judas Iscariot. Akhang, akhang a Judas Iscariot kiti chu koima chan amin ala lou. Amin thi jing chu kichai jing. Ka dam a hile. Ka thi nung teng le ken vang, keiho phung sung hin, mi jan ham khat hi Solal kiti hi, acha hin phu tho nante kati chu. Ataban kithi lou lai a, Solal tamtah um ahi Touthang sung. Ka tha se chu, ka Solal pi chanpi ho khat cha thuduh dah khat cha um kit. Dimapur a nana Solal khat kikimu a, 24 hour a meng phela kham khat i kimu. Nikhat ma hi nahet diu ba, keini ho ba hita, koi hom khat solchah khat um ve ta, Touthang khat, Solal khat, meng phelang val un tin. He o, i min lhon a kibaya ka hung ahi. Na mit hai ve la pum sana san, sumbu chang lip bang jeng chu mit ha. Chapa, gangtah in che don. Nang toh i min kibah hi ka tha se vale. Sei teng o, keiho tabang jong hi kisem tha ni kan nei til ka testimony u nasa di chu mi thi kit nalai chu. Touthang jong nei kit nala Solal nati, ni ju hin kati chu. Dimapur a pa vang chu camp ka bolna hung jao ta chu. Hung jao vidin crusade a chu Solal mi sao ho chu. Pen tha chu kati. Atahsa hoi to. Mi hat chu. Ahung pen tha chu, hiche kum a chu BYF chairman a amat pai pai u chu. Hi su ta chu la na. I min kibahpi ho jong hi. Aphat le pha chu. Ahi pha a jailer pa vang khoi le mi tua SP kai ta chu. Ya khu, Solal, e thil kon khat khat khun envelope a ipi in thon u le, ka jolpa koma khu ana che chu. Kei letter tamtah hiche SP koma khu che chu. Akijan dan SP pa koma khu, Envelope i gala le, i ji um chu le. Ajinun theitui ho in sunpi kit nalai. Hallelujah. Envelope jong kimu, theitui jong kimu chu. Double cropping hi chu. Pathen thangvah na. I min kipapi khat jong chu kisuh a le kipah chu. Na min kithangsah tan, na pa le na nun, na min hi hoitah a sem ahin, na pengthah le hiche min mama hi vana hinna lekhabu a kijih ta chu. Mai mai min hilou chu, kithang tah in. Hallelujah. Tua panin ka min hi ase lam hilouvin apha lamin kithangsah tange. Ka nom e tiu sin khut dam u. Na dop dop diu hi ang. Hallelujah, iba kilo da. Achaina keiya hi source of blessing. Phatthei naboh te phatthei boh chang ding ahin, chuteng le na gaosap te gaosap chang ding. Dia di chu. Tahsan chate ho hi, nang bolpha ho phatthei boh chang ding, an na nehsa ho phatthei boh chang ding, nangin na lungdonna, na mittena jong chu phatthei boh na chang lou chu, hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Bonchauvin Pathen in phatthei naboh tahen. Pakai.